Buonv-sin dauh zaangc mv zeiz saah zaah muoz nguaaiv jouh tien tien aengx jouh dic dic leih aqv. Jouh hiuonx yaac seix zaux weic yiemc yangh sai-diex jouh tien jouh dic zaux si zaux biux weih aengx zoux ziouv ziouc yangh hmz lorngh jaax fingx yangh buv yangh jaax weih aengx si naamh. Si naamh jouh hiuonx yaac se naaiv jouh ngorc cun jiex cun bengh haac jiex haac bengh ciou jiex ciou bengh dongh jiex yietv nyeic ziv jiex. Cien lueic ciangx bengh waanc lueic orv bengh orv ziangx jouh hiuonx ong mbuo zoix ndaangc yaac se lengh sic tien cunx jouh hiuonx. Cin cin si yie maanc maanc yaac se si mbuv weih ndaauh nzuonx minc weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin ziouc yangh hmz lorngh se jaa-fin leih en si naamh buonv-sin dauh zaangc. Jouh tien jouh dic zaux si zaux biux tuix zingh yaac se fungx guaaix tuix hiong yaac se fungx orv yiem yangh mv se sai-diex weih ndaauh nzuonx minc yangh buv yangh jaux yaac se cuiv heng. Sengx jaux yaac se goix waac, yiem jaux yaac se buv waac si naamh buonv-sin dauh zaangc yaac se siav si baac caa hiav si baac zorqv cuonx ih daaih maaz san cie san baaix jouh gorngv jouh jutv. Jouh tien yaac se jouh dic zaux si zaux biux aqv. Se siang heix moz. Naaiv nyungc hongh naaiv se mv nangc loz, ninh mv mbienc mouh. Haaix dauh hongh piaeng mv mbienc mouh henv. Orv, si naamh mv se jouh hiuonx zuangx weih yiem yangh sai-diex weih ndaauh mv se nzuonx minc yaac se weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin yietv nzoih yaac se yietv nzengc. Jouh tien yaac se naaiv yaac se jouh dic yaac se zuangx weih yiem yangh se mbuo jouh hiuonx weih ndaauh nzuonx minc dauh zoux leih aengx si naamh buonv-sin yaac se dauh zaangc. Cuonx ih daaih mauz yaac se yietv mienh ih liuz aqv yangh buv yangh jaux cuiv heng goix waac buv waac san cie san baaix jouh gorngv jouh jutv zienh doic guaav dangh. Hlo doic biev faaux zaangc njaaux zong njaaux haaix njaaux cin cin si yie maanc maanc sai-diex jouh tien jouh dic zaux si zaux biux tuix wuonh fungx baengc tuix ziec fungx guaaix dorng mengh nyunc daaix guv jong fungx hiong fungx orv fungx guaaix yaac se fungx zingh fungx guaaix yiem yangh yaac se sai-diex san cie san baaix yaac se ziec gorngv ziec se jouh gorngv jouh jutv yaac se naaiv yiem yangh yaac se sic mbuv leih aengx si naamh san zaah muoz nguaaiv. Jouh tien yaac se tien aengx jouh dic dic lengh zaux si zaux biux siangx si baac caa hiav si baac corc yangh jaux yaac se naaiv cuiv heng sengx jaux goix waac yiem jaux buv waac si naamh buonv-sin dauh zaangc. I bung si naamh caqv ciqv corc cunx sin nqaai qiex lorqc siangx si baac caa hiav si yaac se baac corc aqv. Hoz zaamc heuc gorngv yiem yangh sic mbuv siangx cie zaux o siangx maah bueix yiem gengh gorngv hengx liuz jiepv sic cueix. Saan cueix wangc mauv sic cueix cuv lengh cuv sic oix cueix nyic saam baav gorngv taux gorngv muoz maiv nyutc. Lu zongh muoz huoqv baav mauv cueix sic naaiv gorngv muoz nziv jiepv sic hueix. Hoz tien siang gorngv lu yuonh mbaaix maav hiv diqv haav sueiv siang gorngv jiepv nyiuh loz nzuonx lorqc. Hoz mingh ceix wuonh toiv ceix mbaamh dangx, yietv ceix mbaamh dangx bienv guv ndoih, yietv ceix guv ndoih mbeix mbaamh dangx mienc nzienh lamz. Guv guv jouv seng mongx tien loz-hnoi zuqc ngorc leiz ceng. Hoz nyic ceix wuonh toiv ceix mbaamh dangx, nyic ceix mbaamh dangx bienv guv ndoih, nyic ceix mbeix guv ndoih wuonh toiv mienc nzienh lamz. Guv guv jouv seng mongx tien loz-hnoi zuqc ngorc leiz ceng. Hoz saan ceix wuonh toiv ceix mbaamh dangx, saan ceix mbaamh dangx bienv guv ndoih, saan ceix mbeix guv ndoih wuonh toiv mienc nzienh lamz. Guv guv mbeix kaux seng mongx tien loz-hnoi. Hoz siang ndoih yietv wangc zungv ndoih nyeic wangc haaix ndoih saam wangc gorngv nziex sic baac ciangx siang zaamv baav guaiv haav zaamv miev zengx. Nzoih sic mingh sic tongx doqc guangc fuqv miev lengc siang ziouv nyiemv ndaaiv nzih faan mengh zuqc ngorc fungx leiz ceng. Hoz yaac se mengh gorngv hiv hoic hoic daav hoic siang gaaix tien muonh tien buv hoic. Daaih hoic siang-gaix tien muonc tien beng gorngv tien muonc guanh sorc leiz, jiepv sic hoic o, jiepv sic hoic. O, nyic se mengh gorx hiv hoic hoic, daaih hoic haac gaix div muonc div buv hoic. Daaih hoic haac gaix div muonc div beng gorngv div muonc guanh sorc leiz, jiepv sic hoic, jiepv sic hoic. O, saan se mengh gorx duqv gong nzoh, siang-gaix gong nzoh sic buv lorngx, sic naaiv gorx ndaauv daaih jiem kuei aapv o, saauv hormh tiex jiemv nyic seng orn. Siang-gaix baav ziqc haac gaix nziv weic ndaix nziv, jiex liangx yuonh, jiex liangx yuonh. Weic mbaamh faaux daaih yietv ndongc gaax ziqc jiem nyienh jiem sic, ziouc se faaux suonc zaangc sic ziex gaax muonc ndaauv siang. Yaac se gorngv yienh zoih jiem ninh naaiv jiem fuiv cun gueix, yaac se daaih nyeic nyeic nyutc, yaac se benx ziangh gorx zong zunh ziepc nyatv. Ziepc yietv naaiv ziqc nyatv duqv jiex naaiv miauh nyic tiux siang hiaangx daaih gorx lih nueiv ziqc guaix. Yaac se mbaeqc se jienv hiuang gorngv jienv orv jienv zingh jienv guaix yietv ndongc gaax ziqc. Yaac se sic zorc muonc luqc kouv jomc gaax naaiv mingh nziaauc fiuv jouh zorv fuov fungx zingh gorx fungx guaix geuv njiec i ciouh gueiv se haac gueiv i loix. Luoqc nyutc yaac se gorngv zong zuqc naaic ziepc yietv ziqc nyatv naaiv daaih yietv naaiv naamh zaangv zeux se faatv ziuc caaiv zong zeux sic zieqv zoix lorqc. Yaac se daav ngaax buonv faang dix mienh baamz liuz ndaauv siangx gaengh cunx naaiv fiouv mouc yuz duqv naaiv baamz liuz ndaauv siangx duqv jinx yaac se gorngv bienx louc duqv jinx cunx deix nauc sou ziqc haux yaac se gorngv ziqc guaix yaac se yietv ndongc gorx gaax ziqc jiem ninh naaiv jiem fuiv cunx gueix jienv zingh haac gueix jienv guaix. Liouh ninh gorx jienv hiuang jienv orv yietv ndongc gaax ziqc kouv jomc gaax naanc mingh nziaauc fiuv jouh zorv fuov jiem nyienh i loix yietv ndongc gaax ziqc. Duqv jin youc nziex kongx paav gaax ziqc gorngv weic ziqc ziqc nyienh naaiv nienh dongh siqv jiv youc nziex gorngv jiem ninh naaiv jiem fuiv naamh nyienh naaiv baqv dengv mengh ni nyienh baqv dengv fingx. Youc nziex naamh nyienh naaiv maaih zorv ni nyienh maaih naamh naamh nyienh maaih henv ni nyienh maaih douc yaac se youc nziex gorngv mienh dingc baav waac mienh hauh baac orn nguaaic laanv yungh huov daaux saeng. Yaac se baac orn guv hueic laangh baac ziangx youc nziex maaih zoih maaih naanv cingx daaih liouh linx jienv hiongx jienv guaix jienv zingh jienv orqc. Yaac ndongc gaax ziqc sic zorc muonc luqc yaac se siouv qiemx yaac se dorngh tin fungx zingh fungx guaix sienh duqv yaac se gorngv ciou gueiv cietv nyutc naaic saeng luoqc. Ziqc nyatv cingx zeiz jiem ciex se yunh fungx ziqc nyatv yietv ndongc gaax ziqc yaac se gorngv yietv zieqv ih loih. Mbuo zipv mbuo heix nyic zieqv ih loih fungx zingh fungx guaix bangc hinc naaic noic zong yaac se tuix wuonx fungx baengx tuix ziex fungx guaix tuix hiongx fungx orqc. Yietv ndongc gaax ziqc sorc ceng yietv mengh ndongc nziqc loix doqv gaax muonc naaic ndaauv siangx siex laapv fungx guaix daaih sorc yietv tongx zaux aqv fungx guaix mbiaangx biuh yietv hamh yuonc muonc ih liouh jiem nyatv yaac se yuonc se yietv ndongc gaax ziqc yaac se gorngv suotv mbuox yietv mengh ndongc nziqc yaac se dorngh tin fungx zingh fungx guaix fungx hiongx gorx fungx orqc haac gaax mbaamh gan. M'sic ndaix nziqc yaac se yaauv nziqc kaux nyunc waangc o kaux waangc guonc baaix sienh saangc mbeix jitv liangh loz yuonc. O, sic se mengh gorx hiv lienc lienc, tongx doz siang-gaax nyunc waangc jiem orn nzienx, tongx doz siang-gaax gorngv nyunc waangc jiem luonx ndienv o luoqc dengh luoqc apv zoih sic bienh siang-gaax jiem ndongc nyutc ni siang-zieqv muonc. Haaix gaax horc nyienc mengh gorx seix maaih nzeix taux naaiv fai? Zorqv nor guatc daaih mbuonc deix gaeng camv lamh. Mbaeqc baac sic gorngv horc nyienc luonc cueix gorx, baac sic horc nyienc luonc jouh tien ngorc sic loz guonv cien ndaix nziv nienh dorngx saax baav ndaauv sic hiorx faatv mbeix zorc sic muonc. Longc hu saan ndaauv baav maanc sueiv mbaamh gan yaauv nziv leiz kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc baaix sienx saangc. Mbaeqc cuonx aqv guaix lux, porv guaix duqv o cuonx guaix saanc. Kaux lengh sengx yaauv lengh saan mbaamh gan yaauv nziv, kaux nyunc waangc o kaux waangc guonc baaix sienx saangc pei leiz. Yaac saah gorngv fongc ceng taaix sengx hauh tien naaiv jin jiex i wangc daaih div ciangx saang daaih daaih siangx seix nyunv daaih kuv jongc saam buv nyic ndienx. Daaih ndienx tongx doz siangx gaaix gorngv saam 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 tien gaaix siou ndienx gorngv tongx doz haac gaaix saam baatv yiem lorqc diuh yuoqc. Mbeih yangh gaax daaih hoix tien muonh daaih hoix diqc fuqv daaih hoix gorngv tien muonh tien bengx gorngv daaih hoix diqc fuqv diqc bengx hnaangx daaih hoix tien muonh daaih hoix diqc fuqv gorx lauz nyienx muonc. Zaeqv guaix luv oc, cuonx guaix duqv, porv guaix saanx, kaux lengc sengx kaux yaauv lengc saan mbuonc ga'ndiev zaux. Yaauv lengc saan mbaamz gaax naaiv yaauv nziv kaux nyunc wangc, kaux wangc guonc baaih sienx saangx baaih kaux siangx seix nyunc daaih guv jongc tien muonc li saah mv guonc. Waac yietv waac nyeic gong-nzoh loz guonc aqv zengx faatv ziangh hoc saam lorngc caatv sengx sieqv meiv jiem ndongc nyunc niqc wangc muv niangx niangx. Lueic zuqc ciangx saang daaih daaih taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc seng guonc aqv gorqv nyienx zorng qiv yaac se yiem gaanv njaaux cieqv huv loih zorng cieqv. Yaauv maaz zorng maaz, yaauv horc zorng horc, yaauv yuonh zorng yuonh, se muc cieqv muv maaz muv horc muv yuonh tuix cieqv fangx lamz. Nzuonx jiem gueix gorngv baav gorngv horc nyienx jiex weic yaauv cieqv zepv zoih cieqv ndorngx yaauv maaz zepv zoih maaz ziangh dix horngc yietv faanx haac cieqv gorngv haav bienv tien yuonh muc. Nyei faanx haac cieqv gorngv haav yietv ndongc gaax ziqv gorngv saanh zaux muonv nguaaiv seng tien taaih zorc mengh hiaangx saanh faanx haac cieqv gorngv haav cuonx nyiemv yietv ndongc gaax ziqv gaax muonc ndaauh siangx hiaangx ndanc li nueiz hiaangx orn dengx nzienx haac cieqv ndaaiv yietv. Mbaaic zoih ndaaiv yietv haac cieqv ndaaiv nyeic siangx se nyunc daaih guv jongc waac yietv waac nyic gong-nzoh loz guonc zengx faanx ziangh hoc saanx lorngc. Caa seng sieqv maiv gorngv jiem ndongc nyunc niqc wangc muv niangx niangx lueic zuqc ciangx saang daaih daaih taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc seng guonc gorqv nyienx mienx mienx haac cieqv. Leiz yaauv cieqv zorng cieqv, yaauv maaz zorng maaz, yaauv horc zorng horc, yaauv yuonh zorng yuonh, muc cieqv muv maaz muv horc muv yuonh tuix cieqv fangx lamz. Nzuonx jiem gueix gorngv baav gorngv gorngv horc nyienx jiex weic yaauv cieqv zepv zoih cieqv ndorngx yaauv faaux zepv zoih maaz ziangh dix horngc yietv faanx haac cieqv gorngv haav bienv tien yuonh muc. Nyei faanx haac cieqv gorngv haav yietv ndongc gaax ziqv saanx zaux muonv nguaaiv seng tien taaix zorc mengh hiaangx saanx faanx. Haac cieqv gorngv haav yietv se cuonx nyiemc yietv ndongc gaax ziqv gaax muonc ndaauh siangx hiaangx ndanc li nueiz hiaangx orn dengx nzienx. Haac cieqv ndaaiv yietv mbaaic zoih ndaaiv yietv haac cieqv ndaaiv nyeic gorngv mbaaic zoih ndaaiv nyeic haac cieqv ndaaiv saam mbaaic zoih ndaaiv saam ziqv bieqc siangx se nyunc daaih guv jongc. Yaac se yiemc ganh waac yietv waac nyic gong-nzoh loz guonc ziangh hoc yaac se zengx faanx ziangh hoc saanx lorngc caa seng sieqv meiv jiem ndongc nyunc niqc. Waac muv niangx niangx lueic zuqc ciangx saang daaih daaih taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc seng guonc gorqv nyienx yaac se mienx mienx haac cieqv. Yaauv cieqv zepv zoih cieqv ndorngx yaauv maaz zepv zoih maaz ziangh dix horngc yietv faanx haac cieqv gorngv haav bienv tien yuonh muc nyei faanx haac cieqv gorngv haav cuonx nyiemc yietv ndongc gaax ziqv saanx zaux muonv nguaaiv seng tien taaix zorc mengh hiaangx. Saanx faanx haac cieqv gorngv haav cuonx nyiemc yietv ndongc gaax ziqv gaax muonc ndaauh siangx hiaangx ndanc li nueiz hiaangx orn yaac se dengx nzienx haac cieqv ndaaiv yietv se mbaaic zoih ndaaiv yietv haac cieqv ndaaiv nyeic mbaaic zoih ndaaiv nyeic haac cieqv ndaaiv saam mbaaic zoih ndaaiv saam ziqv bieqc o yangh jauv gorqv nyienx aqv siangx se nyunc daaih guv jongc mbaaic saanx zorc lorh jiex weic seng jauv gorqv nyienx hoic hauv ih saanx qiemx diemv yiem buix yiem jauv ih saanx diemv norm diemv guoqv siangx seng yaac se diemv guoqv gaax ziqv gaax muonc ndaauv siangx hiaangx ndanc li nueiz ciem hiv ziouc luv mengh hiaangx waanc ndoih ziouc luv sueiv waanv. Mbuo zipv mbuo heix tuix zingx fungx guaix fungx hiongx aqv fungx orqv yaac se mengh hiaangx waanc ndoih sueiv waanv. Lienh huaax zaux zaanv sic gaanv mi'aqv waanv yaac se hungh gunv saangx ndaauv longc lienh nzoih maaz. Mbe diemv guoqv yaac se zaux aqv fungx guaix daaih sorv yietv tongx. Yaac se diemv guoqv ndaaiv yietv yaac se saanx zaux muonv nguaaiv diemv guoqv sengx tien taaix zorc mengh hiaangx. Haac cieqv yaac se ndaaiv nyeic diemv guoqv ndaaiv nyeic ziqv bieqc gaax ziqv gaax muonc ndaauv siangx hiaangx ndanc li nueiz. Diemv guoqv yaac se ciem loic fungx nyaav mbuo zipv maaz mbuo heix bangc hinc fungx hiongx fungx zingx fungx guaix mengh hiaangx waanc loic sueiv waanv. Bueix lienc hlaax zaux zaanv sic gaanv miv waanv yaac se hungh gunv saangx ndaauv yaac se daav zorc baav zingh ngaanc nziex longc lienc nzoih maaz. Diemv guoqv yaac se jaiv fungx guaix daaih sorv yietv tong, yaac se samx zaux muonz waaic, sengx tienx taaix zorc mengh hiaangx diemv guoqv ndaaih nyic, laengz guoqv ndaaih nyic zorc loix diemv guoqv ndaaih saam ziv bienv diemv guoqv siang-sengx nyunc daaih gux jongc, yaac se diemv guoqv gaax muonz ndaauv siang hiaangx ndaanh li nueiv yietv luqc mengh hiaangx yaac se fungx zingh fungx guaix yietv luqc sueiv waanv lienc hlaax zaux zaanv sic gaanv miv waanv hungh gunv saangx ndaauv longc lienc nzoih maaz. Yaac se fungx guaix daaih sorc yietv tong, yaac se mbeix sanc zaux muonz waaic diemv guoqv sengx tienx taaix zorc mengh hiaangx, yaac se diemv guoqv ndaaih yietv laengz guoqv ndaaih yietv hlaax ciex ndaaih nyic diemv guoqv ndaaih nyic hlaax ciex o ndaaih saam mbaaih zoih ndaaih saam diemv guoqv laengz guoqv ndaaih saam ziv bienv yangh jaux gorngv nyei gorx dimv guiex mbaeqc yangh jaux dimv guiex sengx jaux gorngv laengz guiex yiem bui yiem jaux yaac se nyunc daaih gux jongc yietv faanx zepv zoih bienv tienx yuonh muc, nyeic faanx zepv zoih yaac se sengx ngaaic hinc juv hlaax sengx tienx taaix zorc mengh hiaangx saan faanx hlaax ciex zepv zoih gaax ziqc yaac se cuonv nyiemc gaax muonz ndaauv siang zepv zoih hiaangx ndaanh li nueiv hiaangx orn dengx nzienx, yaac se mbeix yangh jaux daav nqoi liouc li nguaanc nor se baengh guv huaax miv zaax ceng caav zaax zongc zaamh hiuonx kuinx diuv aqv. Hiuonx siang siang se nyunc daaih guv jong waangc yietv waangc nyic gong nzox loz guon zengx faan ziaux hoc saan lorngx caax seng siev meix jiem ndongc nyunc ni waangc muv niangx niangx lueic zuqc ciangx saang daaih daaih. Taaih yiem taaih yangh taaih baeqc fingx guien gorqv nyienc yaac se mienh mienh haac cie ziv zaaux haac maaz zaaux bueix haac cie ziv zaaux haac maaz zaaux ziangx haac cie ziv zaaux haac maaz zaaux laaix. Yaac se ndaaih yienh nzuonx mengh zeux ziv ndaaih nyic huaanc lauh ziv zaaux ndaaih samx huaanc zoih ih jongc nyunc daaih guv jongc zepv zoih bienv tienx yuonh muc sanc zaaux muonz nguaaiv sengx tienx taaix zorc mengh hiaangx gaax muonz ndaauv siang hiaangx ndaanh li nueiv yiem gan yaauv hiaangx yiem hiaangx yaauv zaaux yiem zaaux yaauv zic yiem zic muc hiaangx muc zaaux muc zic mienv muc sutv duqv leih juangc tuix ndienx mienv muc sutv duqv leih maaih tuix orn zoih lorqc daanh teix yietv mengh ndongc nzic. Ceng sengx zic nyienc zepv zoih wuonc toi ndaauv siang ceng caatv sienh tongx fuv muc corc saang nyutc mengh i zieqv buv mengh yiem fuqv dengx gaanc. Nyeic faanx ceng caatv gaax zic yaac se fungx zingc fungx guaiv fungx hiong aqv fungx orqv. Yaac se mbeih mbuoqc zipv mbuoqc heix siang nzengc i zieqv ceng caatv geu baav ndaauh loz zic nyienc. Tin baac jamv deic baac jeic liouh linh faang teix sienh tong. Gaax zic sienh tong yaac se siang nzengc mbuoqc zipv mbuoqc heix bangc hinc tuix wuonh fungx baengc tuix zingh fungx guaiv. Yaac se mbeih yietv cuiv nyic buv faam jouh feix jiem hatc hlauv i zieqv buv mengh gaax se yiem fuqv dengx gaanc. Daaih gaax gux gux lapv la'tengx seng gorx jiex la'tengx wuonh leiz lapv gux lapv gux gaax zic siv fongx fuv muc zuqc zongh hiaangx huoc siang ceng bengx ziangx haac ndaanh bengx maaz. Dorngx ndaanh buoz gorngv buonv waangh sengx daaih buonv guv seix nyienc se zaqc ndorngh tuv div taaih zuqc gaax sienx zongx waangh zongx ziangx. Saam nyic sienh gux siev maiv gorngv jouv jongx fin nyouz baeqv horc fin nyaah yietc mengh ndongc nziv weih ziv zic nyienc sengx gaax yiem njaangc sic mbuv lapv guoqv weih an zorqv zic gaax sienx. Lapv guoqv yiem ganv daaih gaax weih ndaauh nzuonx mienh mienh tengx dongh fangx gongx nzuqc loix zaqc orv morc tengx sai faang ndaaih nzic. Sic zieqv lunx waac loix ngaengc zoih lorqc daanh tengx yietv mengh ndongc nziv ceng sengx zic nyienc se zepv zoih wuonh toi ndaauv siang yietv faanx ceng caatv sienh tongx fuv muc corc saang nyutc mengh i zieqv. Nyeic faanx lapv guoqv ceng caatv gaax zic siouc zoih jitv nquenc aqv se mbeih yietv ndongc gaax zic mbuoqc zipv mbuoqc heix tuix wuonh fungx baengc yaac se fungx zingh fungx guaiv. Yietv cuiv nyic buv faam jouh feix jiem hatc hlauv ih zieqv geu baav ndaauh loz zic nyienc leiz faatv zanc liouh linh faang teix. Yaac liec se mbeih sienh tongx buv mengh yiem fuqv dengx gaanc gux gux daaih gaax lapv la'tengx sengx jiex la'tengx wuonh leiz lapv gux muonc guienh muonc doix. Muonc hinc 12 zic zienh dongh zaangv diemv caav lorngx guonc louc dauh fuqv zeiv buonc fangx div ziv buonc dongh miuc waangc. Hnaangx yaauc siex ong fuqv mungv siex daav daaix waangc bieqc sen daav tu loz nyienz siangx gaaix hoic tien laapv div buonv guv daaix waangc haac gaaix yungz nzoih tuv div yungz huoqv guv mborqv yaac se daaih gaax laapv guoqv yiem gaanv weic ndaauv nzuonx mienh, mienh tengx dongh fangx gongx nzoh loix zaauv morc tengx sai faang ndaaiv nzic. Sic ziex lunx waac loix ngaengc zoih lorqc daanh tengx yietv maengx ndongc nzic ceng seng zic nyienz zepv zoih wuonh toi ndaauv siangx. Yie faanx laapv guoqv cengx caatv fuqv muc corc saangv nyutc mengh i zieqv nyeic faanx laapv guoqv cengx caatv ga'ziqv mbuoqc zipv mbuoqc heix fungx zingh fungx guaix, zaux guaix fungx guaix se huic wuonh fungx baengc ciangv nzengc i zieqv yietv cuiv nyic buv faam jouh feix jiemx hatc hauz cengx cuotv geu baav ndaauh loz zic nyanc leiz faatv zanc liouh linh faanv teix tin baac jaam deix baac jeic sienh tong buv mengh yiem fuqv dengx gaanc daaih gaax guv guv laapv la'haaix tengx sengx jiex la'haaix tengx wuonh laapv guv laapv guoqv yaac se siangv sengx nyunc daaih guv jongc waac yietv waac nyic gongx nzoh loz guon zengx faan ziangh hoc sanc lorngc caax seng siev maiv jiemv ndongc nyutc niqc waac muv niangx niangx lueiz zuqv ciangx saang daaih daaih taaih yiem taaih yangh taaih baeqc fingx guien gorqv nyienc yaac se laapv guoqv yiem gaanv weic ndaauv nzuonx mienh, mienh tengx dongh fangx gongx nzoh loix zaauv morc tengx sai faang ndaaiv nzic sic ziex lunx waac loix ngaengc zoih lorqc daanh tengx yietv maengx ndongc nzic cengx seng zic nyanc zepv zoih wuonh toi ndaauv siangx laapv guoqv yietv faanx cengx caatv sienh tong fuqv muc corc saangv nyutc mengh i zieqv nyeic faanx laapv guoqv cengx caatv ga'ziqv siouc se mbuoqc zipv mbuoqc heix tuix wuonh fungx baengc fungx hiongh fungx orqv fungx zingh fungx guaix siangx nzengc i zieqv yietv cuiv nyic buv faam jouh feix jiemx hatc hauz yaac se siangx nzengc i zieqv cengx cuotv geu baav ndaauh loz zic nyanc leiz faatv zanc liouh linh faanv teix sienh tong buv mengh yiem fuqv dengx gaanc tin baac jaam deix baac jeic daaih gaax guv guv laapv la'haaix tengx sengx oix jiex la'haaix tengx wuonh leiz laapv guoqv laapv guoqv gaax lic zong sengx waaic lic zong sanc zong weih sanc mengh horpc luv zong sengx gorqv nyienz daaih gaax guv guv laapv la'haaix tengx sengx mienh tengx dongh fangx gongx nzoh loix zaauv morc tengx sai faang ndaaiv nzic sic ziex lunx waac loix ngaengc zoih lorqc daanh tengx yietv maengx ndongc nzic cengx seng zic nyanc zepv zoih wuonh toi ndaauv siangx ov laapv guoqv yiem gaanv weic ndaauv nzuonx mienh zoih lorqc daanh tengx yietv maengx ndongc nzic cengx caatv sienh tong fuqv muc corc saangv nyutc mengh i zieqv buv mengh yiem fuqv dengx gaanc nyeic faanx cengx caatv ga'ziqv yaac se mbuoqc zipv mbuoqc heix bangc hinc fungx zingh fungx guaix zaux guaix gorqv fungx hiongh fungx mbeix fungx orqv fungx wuonh fungx baengc siangx nzengc i zieqv yietv cuiv nyic buv faam jouh feix jiemx cingv cuotv geu baav ndaauh loz zic nyanc leiz faatv zanc tin baac jaam deix baac jeic liouh linh faanv teix sienh tong buv mengh yiem fuqv dengx gaanc gaax lic zong sengx waaic lic zong sanc gorqv horpc luv zong sengx guv guv laapv la'haaix tengx sengx gorqv jiex la'haaix tengx wuonh leiz. O, yaac se mengh gorqv hiv hoic hoic cengx caatv yaac se yietv mengh ndongc nzic cengx seng zic nyanc yaac se sic nyanc fuqv muc corc saangv nyutc mengh i zieqv loix. O, nyic se mengh gorqv hiv hoic hoic cengx caatv ga'ziqv yaac se mbuoqc zipv mbuoqc heix bangc hinc fungx zingh zaux guaix gorqv fungx guaix fungx hiongh fungx mbeix siangx nzengc i zieqv yietv cuiv nyic buv faam jouh feix jiemx loix yaac se ga'ziqv siangx nzengc i zieqv cengx caatv geu baav ndaauh loz zic nyanc leiz faatv zanc liouh linh faanv teix sienh tong buv mengh yiem fuqv dengx gaanc tin baac jaam deix baac jeic daaih gaax cengx caatv buv mengh yiem fuqv dengx gaanc leiz. O, jiem nyietv jiem sic ih daaih yaac se dorngh mengh siangx sengx nyutc daaih guv jong waanc yietv waanc nyic gong nzoh yiem yangh sic mbuv sic fuqv gong nzoh. Zuangx weic yiem yangh sai-diex yaac se mbaih mengh zengc jinx mbaih horngh coux muonc nyutc daaih guv jong jiem nyietv ih daaih cengx cuotv yietv mengh ndongc nzic. Yaac se naaiv mbaeqv fuqv muc corc saang nyutc mengh ih zieqv buv mengh yiem fouv dingh gen nyic zieqv ih daaih cengx cuotv yaac se dorngh mengh nyutc daaih guv jong yangh jaux cingv cuotv ga'ziqv siec se fungx wuonh, fungx zingh fungx guaix fungx orqv mbeix mbuoqc zipv mbuoqc heix fungx wuonh fungx baengc siangx nzengc ih zieqv yangh jaux cingv cuotv geu baav ndaauh loz zic nyanc leiz faatv zanc tin baac jaam deix baac jeic liouh linh faanv teix sienh tong buv mengh yiem fouv dingh gen aqv. Longc ngaah gaux ei dongh naaiv aqv. gaax liz zong seix, nguaaiv liz zong saanx, zong saanx zong sengx zong weih saanx mengh horpc luv zong sengx gorx nyienx daaih gaax lapv la'tengx sengx. Yaac se zoih lorz, yaac se daanh tengx yietv mengh ndongc nziv mienh tengx dongh fangx gongx nzox loix zaux. Morc tengx sai fangx ndaaiv nzic sic ziex lunx waac loix ngaengc zoih lorz gorx daanh tengx yietv mengh ndongc nziv ceng sengx sic nyanc zipv zoih wuonc toi ndaauv siang lapv guoqv yiem ganh horpc luv zong sengx ceng caanv. Fuqv muc corc saanv nyutc mengh i ziex buv mengh yiem fuqv dengh gaax gorx nyutc mengh i ziex lengh se i ziex lengh lengh guei lorh wuonc toi dangx seng joux nzengc i ziex lienv lienv guei lorh wuonc toi dorngh mengh nyutc daaih guv jongx. Dangx seng joux yietc i ziex longx longx guei lorh wuonc toi ndaanx zoux gorx nyutc mengh i ziex dangx seng sienx tongx. Mbaeqc nyutc mengh i ziex miv sengx horc zaux miv sengx horc hiuonx baav ziqc laaix lamh caav civ yaac se ziqc yaac se nyutc mengh i ziex zengx dorngh. Mbaeqc sengx zaux guv se guov hiuonx baav gaamv sengx zaux guov hiuonx baav gaamv sengx hiuonx guoqv zaux sengx doz jin ci ngaanc naanc daaih liz gorx liz jingh daauv sienh guangc senv yangh ngaanc fuqv weic cunx hiuonx. Fuqv lengh dongh laangz gaanv sieqv guaan njiec mbaanv mbongv cunx dongh corc ih loix mouc nyienh loix doz mbaanv mbongv yaac se kueic ndanv buonv faang dingh mienh yie mbuo naaiv mbuo loix doz mbaanv mbongv kueic ndanv buonv faang dingh mienh daav hnoi loix longh dingh maeqc daav jienv senx ndaauv yaac huv sueiv luh yaac yuonc. Liepc qiqv longc njiec oqv zaeqc siangx goix tienx saang i sueiv njiec nyunc tienx ndorngx zongx goix zuqc zongh hiaang huox haac goix nyienh dingc ndaauv saang luv cuv. Nienx sic gauh sueiv, sueiv sic gauh nienx gauh njiec yaac se gueic hnoi ninh zong taaih fuiv naaiv mbuo daav wuonh zoih saanx. Yaac se yuonc muonh ih liouc nienx sic gauh sueiv, sueiv sic gauh nienx gauh njiec japc zaangv ninh zong taaih fuiv cunx guei zic nyungc njiec fuqv muv mbaaux yaangh lorz div naamh nzic zic nyanc buonc saanh ndaauv siangx njiec mbuo naaiv mbuo mbic mbaanh jauv longx ceng sueiv. Sai nzengc naamh nzic zic nyanc buonc saanh ndaauv siangx yaac se buonc saanh ndaauv siangx oc se mbe yuonc muonh ih liouc. Sai nzengc naamh nzic zic nyanc buonc saanh ndaauv siangx yaac se zorngc qiqv ceng i faix buv fuoqv siang longx nzorngx. Gaax yie saanh zaux liangh nyietv yaac se siouv qiemx tim ding zanv hauz yie mbuo haengh cuotv naaiv cuonx ndaauh cuonx ni sorc ceng suotv mbuo ndaauh loz zic nyanc loix doz gaax muonh ndaauv siangx kueic ndanv buonv faang dingh mienh. Doz setv hungh bun saangx ndaauh mbaaih zoih dongh tengx nueiv ndorh se dongh tengx ndaauv siangx guv ndoih jiv weiv siuv hiv yaac luv nyei luv mengh hiaangx. Yaac luv nyei luv sueiv waanv m'bueix lienh hlaax zaux zaanv sic gaanv mingh waanv yaac se hungh bun saangx ndaauh mbaaih zoih nzoih yunc gauh baav ndaauh loz zic nyanc baaih ceng loz ong taaih zuqc gaax sienx. Yiemc yaangh sic mbuo yaac se weic yietc guv nyei ceng guoqv ngaah saan ceng ceng seng nzoih lamh ih zieqv guoqv jongc gauh norm ngaanc njiec tim laangh tim liuz, yangh jauv tim siangx nyienh dingh zaanv siang nyienv hauz yaac se naamh dorh se yuonc muonh ih liouc dorh daaih naamh nzic zic nyanc hnaangx cuotv saanx zaux muonz nguaaic. Duqv jin taaix yaangh guv ziuv luoqc maaz guv jeic weic ndaauh nzuonx mienv yaac se ziouc lorz douc huaav ngaanc nzienh yaac se yiem jauv songv saanx gueiv hiv yangh jauv sorv buv naamh nzic zic nyanc buonc saanh ndaauv siangx. Nzueic njiec dorh daaih nzueic niangh sorc yungz siangx sinx nzueic saanh gaengh zuangx yaac se haaix dongh nzueic lingh njiec yangh cepv zuangx haengh siangx haengh hiaaz. Mbe mbaanv mbokv kueiv ndaanv buonv faang dingh mienh, mienh sic gauh sueiv, sueiv sic gauh nyienx gauh njiec yaac se ziouc lorz. Mbe gaengh hmz ninh zongh taaix fuiv njiec nyienh baav sic horc ndiouh saauv hnoi baav sic ninh zingh baac dangh sic jaiv liouh lunc. Gaengh zuangx baac ziangh ngorc faanx nzaeng zinh daaih jaax buc ei sic ziex naaic zorqv njiec nyienx haengh dorh mingh yaac se zoux zueiz zoih lorqc sienh guangc senv buonv faang dingh mienh, mienh sic gauh sueiv, sueiv sic gauh nyienx gauh guaax yaac se mbe gaengh hmz ninh zongh taaix fuiv dongh gueiv 12 nyutc yaac se njiec nyienh baav sic horc ndiouh saauv hnoi youc nziex kongv paav buc ei sic ziex qangx fiem orqc doqc. Yaac se zic nyienx saauv hnoi njiec nyienh maengx guei nzuonx lauv yaac se suotv mbuox naamh nzic leih sic ziex gaax muonh ndaauv siangx duqv beih duqv hiuv. Naamh nzic ganh daaih leiz sic ziex guaav ziex zic nyanc yaac se juangc zoih ong mbuo guv mbuo gaax muonh ndaauv siangx nienc sic haengh siangx haengh hnyaav kueiv ndaanh mbaanv mbongv. Yietv caux buonv fangx dingc mienh aac nienc sic gauh sueih sueih sic gauh nienc aac gauh guoqv yaac se ziouc loic sienh zei ninh zong taaix fuix. Naamh nzic zic nyanc nienc dorng yaac se nienc gux ziangh daaih siou qiemx aac nienc dorng saax baav leiz sic ziex kouv jomc ganh naanc siou muc ciqv caaih fueix orn ciqv saau fueix tangx naamh nzic zic nyienz zeiz ganh haengh cuotv cuonx ndaauh cuotv ni haengh doz cuqv laax saax mbaanc aengx cong kueiv gaamv cunv buonv fangx dingc mienh cunv nyiemc yaac se lorh faaux kuangv lorh sic ziex daaih yaac se weic puix daaih faam hungh kuaah nyouv sieqv ziuc laangh bieqc sieqv faanh ninh feix fuix nienc sic gauh sueih ei sueih sic gauh nienc gauh guoqv yaac se ziouc loic yaac se gaengh japc sienx ninh zong taaix fuix weic zuqc jingx fuc weic horh zaeqv suiv imx siangx cuqv laax saax mbaanc aengx cong kueiv gaamv cunv buonv fangx dingc mienh yaac se naamh yaac se sic naamh ziouc loic dorh daaih naamh nzic zic aac sic aac se mbaeqc dorh daaih caaih huaax naamh ni biaux nzuonx yaac se mbaeqc mbaanv mbopv kueiv ndaanv buonv fangx dingc mienh nienc sic gauh sueih sueih sic gauh nienc gauh njiec yietc youz nienc zong taaix fuix daaih hnoi loic longh dingc maengc duqv jinx senc ndaauh yaac huv sueiv luv yaac yuonx liepc qiqv longc njiec ov zaeqv siangx goix tienx saang i sueiv yietv nyunc tienx ndorngx yaac se zongc goix zuqc zongh hiaangx huoqv haac goix nyienh dingx ndaauh saang luv cuv nienc sic gauh sueih sueih sic gauh nienc gauh guoqv yaac se yietc youz ninh zong taaix fuix sic naamh gaax muonh ndaauv siangx daav jienv nyienh dengh baav waav nyienh hauh baac orn sic zorqv muonc luqc yaac se ziouc loic siou qiemx yaac se mbeix baaix ceng guaax zongx korv cuotv dimv cuotv siev qiemx siaac hiaangx fuv nzic loz ong taaix zuqc gaax sienx yuonx muonh i liouc ziouc loic yaac se nienc sic gauh sueih ei sueih sic gauh nienc gauh guoqv yietc youz ninh zong taaix fuix dongh guei ziouc loic baaix cing loz ong taaix zuqc gaax sienx siaac hiaangx fuv nzic yiem fuqv dengx gaanc yuonx muonh i liouc nienc sic gauh sueih ei sueih sic gauh nienc gauh guoqv yaac se ziouc loic mbaeqc yaac se mbeix faam ninh feix fuix i loic sic naamh gaax muonh ndaauv siangx daav jienv nyienh dingh baav wangc nyienh hauh baac orn sic zorqv muonc luqc yaac se fuqv sic nyic nyanc nienc dorh saav baav siouv mbuoqc mengh nziv daav bengh baav hiv aapv guaih baac hnaangx siouv qiemx eix zongh nziv zauh dengv siouv hiaangx yienc kouv jomc gaax naanc bieqc cunx jouh miuc faam ninh feix fuix taaih zanc loz ong taaix zuqc gaax sienx yaac se yuonx muonh i liuz gorn nienc ndoh se duqv jinx nyienh dingx baengh baengh duqv biev liangh liangh duqv hengx nienc sic gauh sueih ei sueih sic gauh nienc gauh guoqv yaac se mbeix gaengh yienc ninh zong taaih fuix cunx gueiv lueic gong nzuonx ndongx baeqc biuv nqoi sing liz nyic zaqc taanh m'guv saangx nyaah dorh daaih caaih huaax naamh ni daav nqoi dongh hiaangx siex daaux naamh hiaangx siex mueiz mbeux nzaanx m'guv zic liangx haac naaiv gaeqv zuangx haac jic nzueic gorn saauv cuv ciouv jih nyiemv ndaauh daav meix dongh jiex fongc dang daaih sou saapv duqv nzuonx saaux saauv guei corngx longx liqc nueiv corngx kuv liqc ndaaux tuonx tuonx yuonx yuonx mbic mbaanc yaac se ziouc loic siou kouv weic nzuonx gaax muonh ndaauv siangx ziouc se siouv qiemx kouv jomc gaax naanc siouv qiemx eix se fongc buonc guaav zeiv eix zongh nziv zouv siouv muc zuqc zongh hiaangx huoqv ziouc loic geu njiec yaac se mbeix aqv. Ziouc loic geu njiec yaac se mbeix aqv. Gaengh yienc ninh zong taaih fuix leiz se faaux hiaangx leiz se lorh sic ziev leiz faaux tangh zuoqv sic ziev hiuv ndaaih nyic nyanc dorh daaih gux huaax miv zauv haengh mingh caangh laangh caux gaamv leiz faaux hinv ziouc sic ziev gaax muonh ndaauv siangx fongc buonc guaav zeiv taaix guaax daaih lorz mengh gengh ngaanc dangx yuonx muonh i liuz yietc eng nzoih lamz siouv qiemx saaiv longc guaav dangh ziv nyatv yaac se dorh daaih leiz se faaux hinv leiz se faaux hiaangx dorh daaih gux huaax miv zauv feix yuonh zaav maiv haengh doz yaac se mbeix gux qauv buonv fangx dingc mienh cun nyiemc leiz se faaux zoih yaac se ziouc sic ziev gaax muonh ndaauv siangx suotv mbuox daav hnoi tongx sic mbiaangx leiz mbaeqc nzueic nien mbaaic hiv nzueic nyutc mbaaic weic siangx mbaaic sienx daaih muv nyatv haac mbaaic sienx daaih luc guonx duqv faanh ziv nyatv luc guonx duqv faanh ziv sic fongc cueiv nyatv nziv nziv muh dangx laamz doz bienx yaac se youc muonc yuonx muonh i liuz caan muonc weic nzuonx gaax muonc ndaauh siangx jiv lorz zoix saan yaac se ziouc lorz siou qiem mbic mbaanx apv naamh guv huaa miv zaauv yietv nzaah guoqv liouv nyic nzaah saam nzaah siv nzaah sorng sorng caanv ndaanh ih liouc haengh cuotv hei horngh liz ndaauh ziangx nzienh sorqv maaiz dangx youh zeiv cuv weic nzuonx gaax muonc ndaauh siangx zaanv lorz gaax muonc ndaauh siangx yietc eng nzoih laamc. Siou qiem yaac se mbei aac, sorqv ceng yaac se zengc nqaauv sic yienh nqaauv nyic sic geu njiec yaac se ziouc loic. Mbei geu njiec yaac se mbei aac, geu njiec yaac se ziouc loic 10 nyunc zong zun 12 yaac se aac saeng betv yaac se ziv nyatv yaac se mbei aeqv, leih se faix hinv leih se faix hiaangx leih se yaac se mbei ei faix tangh yaac se naaiv se mbei mbei leih se faatv dingh yaac se faatv hiaangx faatv tangh yaac se hiuang ndaaix sic nyienx fuc sic baav sengx siou qiem sorqv ceng zengc nqaauv sic mbi mbenc yietv horpc nyic horpc corc nzaah njienv sienv apv zoix siamx hiuang liv nueiv maaih daaih liz ndaauh geu baav leih faix hinv leih faatv dingh leih faatv tangh dorh daaih ndaaih yietv horpc se corc nzaah feix njuonh zaauv maiv haengh doz yaac se buv qauv buonv faang dix mienh cunx nyiemc leih faatv ziuh aav leih se faatv zoih ziouc sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx yaac se caux ndaauh faix horn yaac se leih faatv zoih gaax muonc ndaauv siangx hiaangx ndaanh liv nueiv muoc nyienx sorqv ceng siou muoc ndongc nyatv muoc sic sorqv ceng siou muoc ndongc sic ndongc nyienx ndongc sic yaac se ziouc loic yaac se cuotv nyiemc gaax muonc ndaauv siangx mbei yaac se siemc yiem guoqv waac sorqv ceng guoqv nzaah yietv zaanv guoqv zaauh yietv sorngx guiev in yietc ndongc yuonc muonc ih liouc ndorqc se tuix haav zengc yienh zengc nqaauv sic gaax muonc ndaauv siangx mbi mbaanx yaac se ziouc loic doic ndaauh nyiemv zaauv doic mueiz lauz bueix caanv muonc saanv buh hatv dingc nyietv nziv jiv lorh zoih saanx weic nzuonx gaax muonc ndaauv siangx siou qiem yaac se ziouc loic sorqv ceng yienh nqaauv sic ndongc nyietv saeng betv yaac se ziv nyietv yietc mengh ndongc nziv leih faix hiaangx dorh daaih ndaaih nyic horpc corc nzaah njienv sienx feix yuonh zaauv maiv haengh doz yaac se haengh njiec haaix horngc kuiv mborn buonv faang dix mienh cunx nyiemc yaac se bienh faatv tongh mbei bienh faatv tongh yaac se ziouc leih sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx yaac se caux ndaauh faix horn mouc nyienh sorqv ceng siou muoc ndongc nyietv muoc sic sorqv ceng siou muoc ndongc sic ziouc loic cunx nyiemc bienh faatv tongh gaax muonc ndaauv siangx haaix se haaix zorngh sorqv ceng weic zorqv bienh faatv tongh weic zorqv yienh nqaauv sic lengh ndiouv siemc yiem guoqv waac saaiv nzengc zorqv saauv youh saauv liz ndaauh yienh sienx lauh nor hiaangx ndaanh tuix haaix yietv sic yienh nqaauv sic gaax muonc ndaauv siangx mbi mbenc doic ndaauh yiem zaux doic mueiz lauz bueix caanv muonc saanv buh hatv dingc nyietv nziv weic nzuonx gaax muonc ndaauv siangx siou qiem yaac se sorqv ceng sou biouv sic ndongc nyietv ndongc sic yaac se leiz faatv hinv leiz faatv dingh leiz faatv tangh dorh daaih guv huaa meiv zaauv feix yuonh zaauv maiv haengh doz buv qauv buonv faang dix mienh cunx nyiemc yaac se leiz faatv ziuh dangc sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx yaac se yietv eng nzoih lamz yaac se ziouc loic se sorqv ceng se leiz faatv ziuh weic zorqv sou biouv sic dengv liouv siepv yiem guoqv waac guoqv nzaah yietv zaanv guoqv zaauh yietc sorngx guoqv in yaac se yietc ndongc yuonc muonc ih liouc yietc duqv fongx nzengc ziouc loic yaac se siou qiem yaac se sorqv ceng mbei aav siou qiem yaac se sorqv ceng yaac se ziouc loic yaac se aav zeiz yunh sic ndongc nyietv faatv hinv faatv dingh faatv tangh feix yuonh zaauv maiv nzienh hi haengh doz yaac se ziouc loic yaac se mbei aeqv, kueiv liemh buonv faang dix mienh cunx nyiemc yaac se mbei aav yaac se mbei aav zeiz suoqv se faatv jiem leiz sic zieqv gaax muonc ndaauh siangx weic zorqv zuov faatv jiem weic zorqv yaac se sienx se zeiz yunh sic lengh ndiouv sienx yiem guoqv waac guoqv nzaah yietv zaanv guoqv zaauh yietc sorngx guiev in yietc ndongc caanv muonc saanv buh hatv dingc nyietv nziv jiv lorh zoih saanx weic nzuonx gaax muonc ndaauv siangx siou qiem sorqv ceng yaac se mbei zengc mengh sic ndongc nyietv ndongc sic ih loic siou qiem sorqv ceng geu baav leiz faatv hinv faatv dingh faatv tangh dorh daaih guv huaa miv zaauv feix yuonh zaauv maiv haengh doz kueiv liemh buonv faang dix mienh Cuqv nyapv yaac se mbeix leiz faatv zoux lorqc sic zieqv yaac se gaav muonc ndaapc siangx sorc ceng yaac se leiz faatv zoux weic zorqv zengx maengx sic lengh liuz sienx yiem guoqv waac. Guoqv nzaangc yietv zaanv guoqv zaav yietv sorc guiex in yietc ndongc yuonc muonh i liuz yietc duqv fongc nzengc catv muonc saanv buv hatv dingc yietv nziv weic nzuonx gaax muonc ndaauv siangx. Siou qiemx sorc ceng yaac se mbeix aqv, yaac se ziouc loix hoic ndaanc sic ndongc nyienh ndongc sic, saeng-betv ziqc nyietv yietc hmengh ndongc nziv leiz faix hiaangx dorh daaih guv huaav mingh zaav feix yuonh zaav maa. Nzienh hiv haengh doz yaac se mbeix guv buv qauv buonv faang dix mienh cunx nyiemc leiz faatv zunh yaac se naamh nziv leiz faatv yaauc zuqv sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx. Zienc yiem guoqv waac sorc ceng guoqv nzaangc yietv zaanv guoqv zauh yietc sorc guiex in yietc ndongc tuix haav catv muonc saanv buv hatv dingc nyietv nziv jiv lorh zoih saanc. Weic nzuonx gaax muonc ndaauv siangx siou qiemx yaac se sorc ceng yaac se ziouc loix camv fatv sic i ziouc se leiz faatv hinv faatv dingh leiz faatv tangh dorh daaih guv huaav mingh zaav feix yuonh zaav maa haengh doz gueic huv buonv faang dix mienh cunx nyiemc. Ziouc se faatv zaanh ziouc sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx yaac se caux se sorc ceng. Ziouc faatv zaanh weic zorqv camv fatv sic lengh liuz sienx yiem guoqv waac. Guoqv nzaangc yietv zaanv guoqv zauh yietc sorng guiex in yietc ndongc yuonc muonh i liuz yaac se weic nzuonx gaax muonc ndaauv siangx siou qiemx sorc ceng yaac se caux buoqc zongc sic ndongc nyienh ndongc sic yaac se leiz se faatv hinv leiz faatv dingh leiz faatv tangh dorh daaih guv huaav mingh zaav feix yuonh zaav maa. Nzienh hiv haengh doz yaac se mbeix aqv, kueic yaac se mbeix ei mborqv biauv cong buonv faang dix mienh sorc ceng yaac se cunx nyiemc dangx faaux jingx leiz sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx. Caux ndaauh faix horn muc nyienx sorc ceng siou muc ndongc nyienx ndongc nyienh ndongc sic leiz se faaux se sorc ceng weic zorqv buoqc zongc sic yietv aengx nzoih lamh catv muonc saanv buv hatv dingc nyietv nziv jiv lorh zoih saanc weic nzuonx gaax muonc ndaauv siangx. Siou qiemx sorc ceng yaac se mbeix aqv, siou qiemx siangx cuonx sorc ceng naamh nyienx hnaangx zorngx. Haaix cuonx sorc ceng ni nyienx hnaangx zorngx sorc ceng jauv cien luoqc horngz mbaaih saan ziepv sengx hoc saeng ninh siou. Cong-mengh linx liz guaix qauv yaac se ziqc nyienx yaac se yietv aengx nzoih lamh tov zorngh fiev njiec geuv yie saeng-juov ziqc nyatv. Yaac se zengc nqaaux sic yienc nqaaux nyic sic nyienx jaax zengx waac baav lengh lengh liuz nyienx jaax ziqc nziv baac guaanv zorc dorngx nyienx jaax ziqc nziv lengh liuz nyienx jaax ziqc nziv baac guaanv zorc dorngx hiaauv namx hiaauv ni ziqc nziv yaac se ziouc la'gauh fongc cueiv nyatv nziv nziv muc doqc bienx zengc nqaaux sic i yienc nqaaux nyic sic siou qiemx hic tuh zorqv maav diemv bengh caan ndaanx zengc nqaaux sic siou muc faam cing daaih doz suotv mbuox sienh guaav sic naamx. Leiz faatv hinv haengh doz yaac se kueic ndaanx leiz sic zieqv guaav zieqv yaac se naamh nziv leiz faatv guangc se dangc sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx. Gaax ziex yietv dorngh faam cing daaih doz dorh nzuonx dingc zeiv sanc zauh muonv nguaaiv geuh baav yaac se yienc nqaaux zengc nqaaux sic hic tuh zorqv maav diemv bengh caan ndaanx diemx hic zuqc zong mengh hiaangx. Waanc hic suiv waanv yienc huaav saa saa fih gaax mingh waanv. Maiv mbaaic zoiv hiaangx ndaanx liz noiv baac gamh baaix ceng zuqc zong hiaangx huoc daanh sic baaix ceng zengc nqaaux sic ndaaix nziv yiemc yaangh sic mbuo. Yaac se mbeix yiemc yaangh sic mbuo yaac se gaax ziex yietv dorngx faam cing daaih doz. Yaac se yietv guv nyiv ceng guoqv ngaaz baac gamh guoqv ngaaz saan ceng zouv seng nzoih lamh daaih yaac se ziouc loix. Yaac se sienh tong hic tuh zorqv maav diemv bengh caanv ndaanx siangx nzengc i ziex luqc luqc suonx tong. Suonx muonh i liuz yietc duqv fongc nzengc geuh yie yaac se ziouc loix yaac se gauh normh ngaanc nzienh duqv huaav ngaanc nzienh saauv laengz saauv normh cingv fuoqv. Baac gamh cingv fuoqv diemv nzoih gaax ziex yietv dorngh faam cing daaih doz diemv nzoih yietc baqv nyic saam faanv bengh ndau luqc saam saa saam nyic saam sic faanv bengv ziangv fuoqv siangx jiemc eix longx fangv ndaaix nziv yienc zengc nqaaux sic yiemc yaangh sic mbuo fuoqv siangx siangx yuonh njiv guanv. Jienv fongc liz nueiv jienv fuqv liz ndaauv zuqc sic weic caanv muonz saanv buv hatv dingc nyienv nziv jiv yaac se caanv muonz saanv buv daaih luqc ndorngx ndorngx. feix yuonh zaav maiv haengh doz yaac se mbeix eix sienh guaax sic naamh yaac se leiz faix hinv. Ziouc sic ziex gaax muonz ndaauv siang ov saam zaaux muonz nguaaiv seng ziepv gaax ziex yietv dorngh faam cing daaih doz seng qiv yuonx ndueih guv lorz. Nyiemv ndaangc saamv buv caangv yaac saanh sengx zuqc zongh yaac saanh hiv saanh ziex haav haav siang mbaatc tengx ciev loix ziqc zaah benx ndaauv, ziqc zaah benx ziangv baac gamv orn tuh lorz maiv tuix haa yietc sic ziouc lorz yuonx muonh ih liuz ziouc lorz yaac se yietc nqaaux sic. Ndongc nyienv ndongc sic cien hiv zuqc zongx mengh hiaangx waanc hiv sueiv waanv lienc huaax zauv zaanv sic ganh mingh waanv hiv tuh zorngv maiv diemv bengh caanv ndaanc. Baac gamv ngorc ndongc zuqc zongx daaih sic baaix ceng yietc nqaaux ndaix nzic yiemc yaangh sic mbuv yietv dorngx gaax muonh ndaauv siangv yietv dorngx faam cing daaih doz. Yietv guqc nyic ceng guoqv ngaanc saanv ceng ceng seng nzoih laamc ih zieqv yaac se yietv guqc nyic ceng. Baac gamv guoqv ngaanc saanv ceng ceng seng ih zieqv guoqv jongx gauv norm ngaanc nzienh. Duqv huaax ngaanc nzienh baac gamv fuqv hiv yaac se diemv nzoih yietv dorngh faam cing daaih doz diemv nzoih baengh ndaauh fuqv siangx jiem ei longx faang. Ndaix nzic yiemc yaangh sic mbuv yaac se diemv nzoih luc saapc faanv bengh ndaauh fuqv siangx siangx yuonh njiec guonv jienv fong lic nueiz jienv fuqv lic ndaauv zuqc sic caanv muonc saanv buv daaih luv ndorngx ndorngx feix yuonh zaav maiv loic doz sienh guaax sic naamh ziouc leih sic zieqv leiz faaux hinv yaac se ziouc sic zieqv se gaax muonc ndaauv siangx seng ziepv bueix daaih yietv dorngx faam cing daaih doz seng qiv yuonx lueih guv lorz. Nyiemv ndaanc saanv buv caangv yaac saanh seng zuqc zongh yaac saanh ziemv haav haav siang mbaaix bengh ciev loix ziqc zaamh bengh ndaauv ziqc zaamh benx ziangx. Baac gamv orn tuh lorz maiv tuix haa yietc sic yuonx muonh ih liuz ziouc loix zengc nqaaux yietc nqaaux sou biux zeih yunh zengc mengh. Hoic ndaanh camv faatv buoqc zoux sic loix doz gaax muonh ndaauv siangx yietv aengx nzoih lamh yaac se yuonx muonh ih liuz doz se ziouc loix. Mbeix yaac se mbeix aac, hnaangx zorngv ziqc nyienh diepc caanv yaac se yietv faanx baac zongh yaac yietv caanx guv huaax mingh zauv daaih guoqv zongx weic sic njiec. Tuix haa yietc sic hnaangx zorngv ciem hiv mbic mbenc longh cie i mienh yaac se yietc hiuv hiv yietv luv nyic luv mengh hiaangx. Yietv luv nyic luv sueiv waanv aapv zoiv longh cie yaac se liv nueiv ziepc caatv zienh ziv baac ziv wiangh ziv wiangh liangh siouv ziv zongh in siouv batv tomh hongh siouv maanc. Geux baav yaac se zengc nqaaux sic yietv nqaaux nyic sic gengh guoqv zuqc zongh hiaangx huoqv sanc ceng daaih doz. Yaac se ndeic se tuix haa zengc nqaaux sic sieqv laapc se gong guv daaih sorv yietv tongx wiangh biuv yaac haamx juoqc yietv yietv zeiv duqv jaeng se ngongh wuonh dipc yaac se wiev corng zemv yaac se yietv zeiv yietv nqaaux sic sou biux nyic sic sieqv laapc. Mbeix guaav dang yaac se daaih sorv yietv tongx jiem luonh wiangh biuv yietc haamx cietv fingx juoqv yienh cietv fingx wiangh biuv juoqc yienh i zeiv. Mbeix yiemc yaangh gong jeiv yaac se guanh laangh dipc yietc ndoqc yietc aengx nzoih laangh geuv njiec saeng-juov yaac se saeng-ziepc yaac se ziv nyienv sienh youh nyic sic. Duqv jinx yiemc sic yaac doz yaac haac yaac nzoih sorv muonh nyiepv ndongh biux muonh nyiepv haamx fongc yietc nzoih laamh ziouc loix hnaangx zorngc biux se doz setv hungh gunv saang ndaauh mbic mbenc torngv youh faix muoz giuv baav sou biux sic dapc ziec kongx fuqv sic yie yuonv muonh ih liuz faanv yiemc doic yaangh hnaangx zorngc saaux liangx. Faanv yiemc doic yaangh yaac se ziouc loix sou biux sic bietv njiec kongx fuqv sic yie geuv baav sienh guaav sic naamh. Yuonx muonh ih liuz yietc duqv fongc nzengc weic ndaauh nzuonx mienv hnaangx zorngc saaux liangx mbic mbenc qiv jienx ndoh ciangx hinc zong liv nuaaiv. Doz setv dapc naaic yungh zouv sic juov saang ndaauh mbaaih zoix dongc tengx ndaauv siangv geuv baav hoic ndaanc sic qiv jienx ndoh ciangx loz hiaangx sic horh siangx loz ong taaix zuqc gaax sienx weic ndaauh nzuonx mienv se ziouc loix. Mbeix yaac se guoqv ngaanc saanv ceng ih zieqv guoqv jongc duqv huaav ngaanc nzienh siou laengh hnaangx zorngc saaux liangx siou gueix siemx mbong liv nuaaiv. Daaih doqc porv nqoi fiuv doqc caeqv nzaanx mbic mbaanc yaac se nzaanx lorqc juoqv guv huaav miv zaav daaih daauh longx nzorngx yaac se zengc nqaaux sic ndaauv siangv baac gamv taanx yiem ngorc ndongc. zuqc zongh hiaangv huov ih dorngh faam cing daaih doz yietc guv nyic ceng guoqv ngaaz saan ceng ceng seng, yaac se yietv faanx se diemv guoqv lorz juoqv guv huaav miv zaauv, nyic faanx diemv guoqv daaih waanv guv huaav miv zaauv. Faanx yiem doic yaangh haaix se tuix haaix hangh zorngx saauc liangx yaac se cien hiv zaanv ndaanx diepc catv mengh hiaangx diepc catv sueih mbuonx ndaauv siangv saaiv nzengc zorqv saauc youh saauc liz ndaauv seng qiv yuonx lueiz guv lorz dengx guaav saan ceng, ih dorngh saan ceng daaih doz guaav zoix dongc naamh siv baav yaac se tuix haaix sieqv se wangc gaanv saauc nzengc longc ndoih jiv weiv siuv hiv mengh hiaangx nienx huaav zaauv zaanv dongc tengx ndaauv siangv pou qiv daaih mienh longc nzorngc saan zaauv muonv nguaaiv zorqv qi siangx gaaix seng tienx taaih zorqv mengh hiaangx nyunc daaih duqv nzunh yietc liouc weic ndaauv nzuonx mienv dongc tengx ndaauv siangv diepc catv baac zongh miv zaauv gauh baav zengc nqauv sic yietc nqauv sou biux zeiv yunh zengc mengh hoic ndaanh zaamc faatv buoqc zongc sic yietv eng nzoih lamh nzuonx muonh ih liouc se yietv daaih sienh guaav sic naamh laanh hiungh seng ziepc baac gaamv laanh hiungh taamx yiem daaih tong baac zong ih zieqv siang ndaanh baav guoqv saan ceng daaih doz haa ndaanh baav guoqv buv luv zong bengx weic zong tuix zaux luv luv suonx tongx zorngh qiv lorz siam daaih qiv lorz mauz siangv guangc aa se nziemx hiaangx siangv qiv ziouv muonc siangv ceng huov muonc fongx tongx ngorc lengh ceng sengx ceng saan yietv bienv ceng saan nyic bienv yietc guv nyic ceng weic ndaauv nzuonx mienh daaih tongx maac ndaauv i zieqv hiv siangv guaav dangh buv sou yaac se liangx nyunc yaac se fongc laapv zaaix muonc tuix haaix sienh guaav sic naamh yaac se yuonx muonh ih liouc yietc duqv fongc nzengc ziouc lorz ceng sengx diqc nyanc gueix lorz dongc tengx ndaauv siangv guoqv ngaaz saan ceng ceng sengx nzoih lamh ih zieqv guoqv jongc gauh norm ngaanc nzienh duqv huaav ngaanc nzienh siou laengh yaac se siou norqc baac gaamv fuqv hiv leiz se ceng caatv hiuonx hiaangx hiuonx hiv ceng caatv sorv muonz hoic fongc sienv duqv gauh norm duqv huaav ngaanc nzienh leiz nzoih gaax liz zong se nguaaiv liz zong saan ndiouv porx guaix muonc saa lorh saav siux tuix haaix qiv zaauh yietc zeiz geu liz yaac se sietc yaac yietv yaac se ziv nyatv yaac se mbeix zengc nqauv yaac se hoic ndaanh zoux se hnaangx zorngc dietc caanh yietv faanx baac zong miv zaauv gauh baav hoic ndaanh sic laanh hiungh seng ziepc baac gaamv laanh hiungh tangv yiem daaih tongx baac zong i zieqv siangx ndaanh baav guoqv saan ceng daaih doz haa ndaanh baav guoqv buv luv zong bengx weic zong tuix zaux luv luv suonx tongx zorngh qiv lorz siamv daaih qiv lorz mauz siangv guangc jih weic ziepv nzoih yienx guangc ndongc nziv yiemc yangh siv mbo seng ziepv gaax liz zong se nguaaiv liz zong saan dongc tengx ndaauv siangv hoic ndaanh yietv siaaux yietv wuonv ndoh ciangx lauz liz wuonv zauv yaac se yuonx muonh ih liouc yaac se ziouc loix longc wuonc nzienh yaac se gueiv kuv siang lorngx bengh ndaauh duqv ndongc gueiv hiv zaapc seng coix ndaanx hnaangx zorngh saaux liangx yaac se ziouc loix laanh muonh ndaauv siangv sou se mbeix zengc nqauv sic yaac se faatv zaux gong-zoh fungx zaux m'guv wuonh sic wuonc zorngx yaac se mbeix ei wuonh sic yaac se wuonc zorngx yaac se ziouc loix yaac se mbeix ei yaac se ziouc loix saan zaux dongc tengx ndaauv siangv yietc nqauv sic luoqc mengh ndongc nziv hnyangx guanc lueic ndengh luv sueiv baav zingx yaac se ziouc ndaanh hnyouv ndorngh liv nueiv gaax saan daav caatv waix guaix baac gaamh luonc nyiemc gaax muonh ndaauv siangv yaac se yuonx muonh ih liouc ziouc loix geu njiec ziepc nyeic yaac se pou zorngh guiv yiev ziepc nyeic ziv nyatv jiem jai bungx hnyauv zeiv cau ih sic zengc nqauv yienh nqauv nzou se sou biouv zeiv yunh zengc mengh hoic ndaanh caamv faatv buoqc zoux sic yaac se ziouc loix jiouh hiuang gorngv jouv jutv jiouh hiuonx yiemc yangh siv mbo weiv ndaauh yaac se nzuonx mienh yaac se ziouc loix saang bangc seng guoqv sienh guaav sic naamh jiem luonh muov daav faanh bengh mingh liangx baac buv jiem njoux caatv seng ngaanh zaanv caatv seng ngaanh zeux yaac se yuonx muonh ih liouc yaac se yietv duqv fongc nzengc weic ndaauh nzuonx mienh. Beiv doqc se ziouc loix yaac se mbei aqv, weic ndaauh nzuonx mienh yaac se ziouc loix sienh guaav sic naamh zipv zoix loz guonh ziv ei. Nor se jiem luonh muov dangv yaac se ziouc loix yaac se mbei ei hangx guoqv yaac se ndoh muonc yaac se mbei guanh siangx zongc guoqv saan ceng ziouc muonc guanh siangx daaix lorh mengh gengx ngaanh dangh fuqv siangx ngaaqv muonc tuix haaix hangx guoqv ndoh muonc bietv haaix yaac se ndoh muonc geuh baav sienh guaav sic naamh nzueic saan aengx yongc. Yaac duqv fongc nzengc yuonx muonh i liouh ziouc lorz yaac se mbeix sienh guaav sic naamh diex caa yietv faanx hiaangx youh faix mueiz daaih guoqv zongx weih sic yiec ziex yiem nzaanv yaangh. Yaac se yuonx muonh i liouh fongc guon guaav zeiv ninh gaengh nyunv maengx guaav zoih loz guon jaav lorh muonc hlaax. Tien fuqv yaac ziv div fuqv yaac wuonx yuonx muonh i liouh bietv hlaax 36 tong dimh daaih faaux geuh baav sienh guaav sic naamh nzueic saan aengx yongx. Yietv duqv fongc nzengc yuonx muonh i liouh yienh zoih dongh corc i lorz sienh guaav sic naamh mingh nziaauc taaix guaav daaih lorz mengh gengh ngaanh dangh. Tien fuqv baav ziv div fuqv yaac se baav mengh. Maiv yienh zoih gaengh yienh ninh zongh taaix fuqv dongh gueix i lorz ziepc nyutc yaac se zongh zungh 12 ziv nyatv. Yaac se caatv mengh sic yie baatv mengh sic mbuv taaix guaav daaih lorz mengh gengh ngaanh dangh ninh gaengh nyunv maengx guaav zoih loz guon jaav lorh muonc hlaax. Tien fuqv yaac ziv div fuqv yaac wuonx nyunv daaih baav sienh m'sic daaih hoic daaih lorz mengh gengh ziouc. M'sic ndaangc ndaangc ziouc jienv leiz ziouc sic naamh o buv sic loz naamh. Orv, taaix siangx yaac se fungx hinc buatc jic jiv se xuonx xuonx tong lueic meic cuqv zinh lov gaaix diuc zuqv li faaux hiaangx zouc weiv se zaaix. Sic jin daaih ziangh saa fuqv zorx inx zic fuqv zic guaan tien hiaangx gueiv sic guaan zuqc weih haaux. O, yaac se mengh gorx hiv hoic hoic, mbaeqc cengx caatv fuqv muc corc saav nyutv mengh ih zieqv nzoih. Nyutc mengh ih zieqv yaac se sienh tong buv mengh yiem fuqv dengx gaax gaax liz zong se nguaaiv liz zong saan daaih se daanh tengx yietc mengh ndongc nzic. Sienh tong fuqv muc corc saav nyutv mengh ih zieqv gamh lengh yaac se buv mengh yaac se tengx lengh nyinc nyeic leiz. O, nyic se mengh gorx hiv aqv hoic hoic, cengx caatv fuqv se gaax ziqc siouc, yaac se gorx siouc zoih jiv nquenc mbuox zipv mbuox heix bangc hinc tuix wuonh fungx baengc tuix ziex fungx guaav fungx hiongc fungx orqv siangv nzengc i zieqv. Yaac se mbaeqc yietv cuix nyic buv faam jouh feix jiem ih zieqv cengx caatv giuv baav leiz se taux zanc liouh linh faanv teix sienh tong buv mengh yiem fuqv dengx gaax ih zieqv nzoih. Gamh lengh yaac se i zieqv tengx lengh nyinc nyeic ih zieqv baav doz seng jauv aapv doz ih zieqv baav mengh yangh jaax aapv hlaax wuonh toi juov hlaax cengx caatv zaaux zongh hiuonx mengh leiz. Kuinx aqc diuv jiex gaax. Mv haiz fai mv bun maaih mienh mv naaic. Kuinx aqc diuv jiex oc. Zanc ziangx siangx seix nyutc daaih guv jong waah yietv waah nyeic gong-nzou loz-guon zengx faatv ziangx hoz saan lorngh caqv seng siev maix. Jiem ndongh nyutc nyouv waangh muv niangh niangh lueic zuqv ciangh saa daaih daic taaih yiem. Taaih yaangh taaih baeqc yaac se fingx bienh mienh mienh yaac se giu zinh zih ziouv. Giu zinh ziouv meix kuinx diuv jiex aqv, kuinx aqv. Giu zinh zih ziouv, giu zinh ziouv bun, giu zinh zih ziouv, giu zinh ziouv louh caa zaah lunc buangh hmz gorngv zinh zeiv nyaanh zinh aqv. Biauv nuqv zoux ndipc, zoux ndipc guaax gorngv waac mv haiz naaic, heuc mv haiz naaic. Caa zaah lunc buangh hmz gorngv zinh zeiv nyaanh zinh sux uv siuv zong suotv nyinh kouv zong bun zinh norm zinh yaac bun maengv zinh yaac saav hengx zinh yaac biux biux duqv mienh mienh. Maaih buonc sic singx maaih mengh siangx seix nyutc daaih guv jong waah yietv waah nyeic gong-nzou loz-guon zengx faatv ziangx hoz saan lorngh. Caa seng siev meix jiem ndongh nyutc nyouv waangh muv niangh niangh lueic zuqv ciangh saang daaih daic taaih yiem taaih yaangh taaih baeqc fingx bienh. Mienh mienh nqoi siuv zipv laengz nqoi siuv zipv norqc mbaaih mengh zengc jinx horh sic heuc sic jitv sic nzaanv sic zinh zeiv nyaanh zinh yietv buang biaa gorngv. Mienh mienh yaac se maaih buonc sic singx maaih mengh nqoi siuv zipv laengz nqoi siuv zipv norqc nyaanh zinh jiem cie njiec jaax longh cie njiec waix. Njiec cie yaac se guei gorngv njiec maa yaac se guei waix zinh zeiv nyaanh zinh nqoi siuv zipv laengz nqoi siuv zipv norqc hlaax cie guei gorngv haac maa guei waix. Mv hiuv buonv nyungc ga'naaiv yie maaih nziaaux laaix ninh se zuqc, maaih nziaaux ninh yaac mv zuqc nyei loh. Ziouc se zinh zeiv nyaanh zinh mbaaih mengh zengc jinx horh sic heuc sic jitv sic nzaanv sic. Zinh zeiv nyaanh zinh mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh oc. Zinh zeiv jienh cie yietc jaav longc cie yietc weic. Nyaanh zinh mbuo se mienh mienh se mbaih mengh zengc jinx jaax-ziouv benx se liouh linh jienv zingh. Liouh linh jienv guaax jienv hiong jienv orqv kaux tin mouc louc kaux deic mouc muonh youc nziex jaax-ziouv naamh mv dengv mengh, nyouz mv dengv fingx naamh maaih zoi nyouz maaih naanc yaac se benx ziangh. Yaac se youc nziex nyienh dingh baav waac nyienh hauv baac orn njungh hiuov daauh saeng, baac wangc gaengh zuangx baac ziangh cingx daaih jienv zingh jienv guaax jaax-ziouv siux qiemx dorngh tin. Yaac se naaiv fih se fiuv jouh dorngh deic zorqv fuqv dorngh tin fungx zingh fungx guaax zaux guaax fungx guaax fungx wuonh, fungx baengc zinh zeiv nyaanh zinh nyutc daaix guv jong mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv mangc, jaiv uix mietc uix torngx uix horh sic heuc sic jitv sic nzaanx sic nyutc daaix guv jong, nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv norpc nyaanh zinh qiemx nyienv geu norpc sie cie. Lungh linh nzorc se nzoih maa siec cie siec diuh 120 buonc siec cie siec diuh 60 buonc siec cie siec diuh 36 buonc mbuo nyutc daaix guv jong oc. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv norpc horh sic heuc sic jitv sic nzaanx sic. Lungh linh yaac se nzoih maa yietc sic yietc kaqv daanh tengx yietc mengh ndongh nzingx hmz sai. Zaux siangx wuonh sic wuonh zorngc zaux guaix yaac se wiangh biuv yietv hamh juoqc yienh yietv zeiv i bungx sic naamh catv ziqv corc cunx sin nqaai qiex lorqc. Yietv yiem zinh zeiv nyaanh zinh geu norpc yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav dang hlo doic bieiv fatv zaqc njaaux zong njaaux haac njaaux sai-diex cin cin sic njiec maanc maanc sai-diex i mengh dongh zaangv weih. Yaac se naaiv, yaac se naaiv, leiz se faatv zaanx liouh linh faang teix, yaac se sien tong siangx nzengc ih ziev. Yiem yaangh sai-diex yuoqc i mengh ndongh nzix mv jaamv mv jieqv fei juangc fiuv jouh zorqv fuqv sien tong ih ziev yiem yaangh sai-diex. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv norpc yietv buangh biaa gorngx zinh zeiv nyaanh zinh. Zienh doic guaav dang hlo doic bieiv fatv zaangc njaaux zong njaaux haac njaaux cin cin sic yie maanc maanc yaac se sai-diex mienh mienh maaih buonc singx singx nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv norpc biu guangc yietv buangh biaa gorngx zinh zeiv nyaanh zinh fingx kouv. Jaiv uix mietc uix torngx uix zinh zeiv nyaanh zinh saeng uix jiemx nzaanx feiv uix yaac se jiemx heuc mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv norpc. Yaac sic yietc kaav daanh dorngc yaac se daanh tengx yietc mengh ndongh nzingx hmz sai yaac se oix daaih zaux siangx zoh se naaiv fungx guaax wiangh biuv yietv hamh juoqv yienx yaac se yietv zeiv aqv. Yaac se zaux siangx wuonh sou wuonh zorngc i bungx sic naamh catv ciqv corc cunx oc. I bungx sic naamh sin nqaai qiex lorqc catv ciqv corc bouc zinh zeiv mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv. Jiem cie njiec jaax longh cie njiec weic njiec cie guei gorngv njiec maa guei weic zinh zeiv weih en zoux ziouv ziouc yaangh hmz lorngh. Jaa-fin mbaih mengh zengc jinx daaih zorqv zengc mengh siou zorqv zengc jinx mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv norpc jaiv uix mietc uix torngx uix. Yongx hoz sic naamh buonv sin daauh zaangc i bungx catv ciqv corc cunx sic naamh mv zeiz ken sai weic daaih daav maa weih jouh weih sai sorc cingv. Mv noic sic horc fiuv jouh zorqv fuqv mbuox zipv mbuox heix bangc hinc yaac se fungx wuonh fungx baengc fungx zingh fungx guaix. Yaac se zinh zeiv nyaanh zinh nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv norqc mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh jiem cie njiec jaax longh cie njiec weic njiec cie guei gorngv njiec maa guei weic zinh zeiv nqoi siuv zipv laih nqoi siuv zipv norqc jaiv uix mietc uix torngx uix. Nyaanh zinh daamh duqv mingh nziaauc daamh duqv yaac jaux torqv haaix taaih yaangh sengx jaux zipv laih zinh zeiv. Yiem jaux zipv laih sengx jaux yaac se zipv laih zinh zeiv fiuv sai nyutc nyouz yaac jaux torqv haaix taaih yaangh zipv laih fiuv sai. Zunv nyinh zunv nyouz zunv nyaah zunv zienh zunv sic zunv saeng zunv cuv geu norqc yietv cie lungh linh nzoih maa. Yiem yaangh sai-diex yuoqc i mengh ndongh nzingx hmz sai yiem yaangh sai-diex weih juangc borng zorngc fiuv jouh zorqv fuqv sien tong siangx nzengc ih ziev yiem yaangh sai-diex lorz ga'naaiv aqv. Lorz siang aqv. Yaac se yietv nzoih yietv nzengc yaac se zinh zeiv lungh linh nzoih maa yietc cie yietc diuh 120 buonc yietv cie yietv diuh 60 36 buonc mienh mienh maaih buonc singx singx yaac se maaih mengh. Siuv zipv laih nqoi siuv zipv norqc nyaanh zinh yaac se jienv nyienv ih daaih lungh linh nzoih maa oix daaih yaac se cingv cuotv. Ging guoqv muoz zorqv daaih sou, wuonh sou wuonh zorngc zaux siangx tien ndengh, lih nueic siangx si baac caa hiaangx si yaac se baac corc aqv, ziouc dongh mbuo laaic zeiv, zorqv gaax qaqv zeiv sorc daaih. Zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv gaax ziv yaac se siang-hiaang fuqv nziqc fuqv muqc zuqc zong hiaang huov siangv ceng ceng ziangx. Haa ndaanh yaac se bengh maa dorngh ndaanh fuqv gorngv buonv waangh seng daaix buonv guv se nyienc. Yaac se zaqc ndorngh zuqc div taaix zouv gaax sienx zongx waangh zongx ziangx saanc sienx bun siev maiv baac horpc sienx. Zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv yaac se naaiv yaac se zaux guaix fungx guaix yaac se zaux guaix wiangh biuv yietv hamh. Juov yienx yaac se yietv zeiv yaac se naaiv daaih sorx yietv tong wiangh biuv yietv hamh juoqc yienx yietv zeiv. Yaac se zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv weih sic daav daav weih sic mbuo leic daav daav weih leic saeng-kuv daaih yietv saeng-kuv daaih nyeic saeng-kuv daaih faam. Ceng caax hoic fong sien duqc zaux siangx tien ndengh zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv waaic. Muonh guien muonh doix buonv faang diuh ziv buonv dongc miuc waangc haangh yaauc siec ong fuqv muqc siec daaih daaih waangc. Siang gaaix hoic tien laauv div buonv guv m'ndaangh caav sengx biangh fuqv lengh waangc haangh gaaix yungh nzoih tuv div yungh nyuoqc guv mbor. Zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv yaac se naaiv yaac se zaux guaix fungx guaix yaac se daaih sorx yietv tong wiangh biuv yietv hamh juoqc yienx yaac se yietv zeiv. Yaac se zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv weih sic daav daav weih sic mbuo leic daav daav weih leic saeng-kuv daaih yietv saeng-kuv daaih. Saeng-kuv daaih faam zih binc ceng caanv hoic fong sien duqc hoic duqc yaac se sien fong zengc maengc. Zengc maengc saeng-kuv yaac se naaiv siangx sengx nyutc daaix guv jong waanc yietv waanc nyeic gong nzoqc loz guonc zengc faatv ziangx hoz saah norqc cangx seng siev maaiz. Jiem ndongh nyutc neic waangh muv niangh niangh lueiz zuqv ciangh saa daaih daaih taaih yiem taaih yaangh taaix baeqc fing guien zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv. Yaac se naaiv fungx guaix yaac se zaux guaix dongh se daaih sorx yietv tong wiangh biuv yietv hamh juov yienx yaac se yietv zeiv. Zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv weih sic daav daav weih sic mbuo leic daav daav weih leic saeng-kuv daaih yietv saeng-kuv daaih. Saeng-kuv daaih faam zih binc ceng caanv hoic fong sien duqc hoic duqc sien fong zaux siangx tien ndengh zengc maengc. Zengc maengc saeng-kuv yaac se yietc mengh ndongh nziv gorqv si yiem yaangh si mbuv weih ziouv sengx gaaix yiem yaangh si mbuv yaac se naaiv. Yuoz i mengh ndongh nziv leiz faatv zaanx yaac se yiem yaangh si mbuv zengc maengc faatv jaa saeng-kuv yaac se zaux fungx guaix wiangh se daaih sorx yietv tong zaux guaix fungx guaix wiangh biuv yietv hamh juoqc yienx yietv zeiv. Yaac se zengc maengc saeng-kuv weih sic daav daav weih sic mbuo leic daav daav weih leic saeng-kuv daaih yietv. Saeng-kuv daaih nyeic saeng-kuv daaih faam zih binc ceng caanv hoic fong sien duqc hoic duqc sien fong zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv gaax lic zongx sengx. Nguaaic lic zongx saan zongx weic saan mengh horpc luh zongx sengx yaac se daaih gaax saeng-kuv yaac se yietc ndongh gaax ziv yaac se fungx guaix daaih sorx yietv tong zaux guaix wiangh biuv yietv hamh juov yienx yaac se yietv zeiv. Yaac se zengc maengc, zengc maengc saeng-kuv weih sic daav daav weih sic mbuo leic daav daav. Saeng-kuv daaih yietv saeng-kuv daaih nyeic saeng-kuv daaih faam zih binc ceng caanv hoic fong sien duqc hoic duqc sien fong zaux siangx tien ndengh lih noic aqv. Nor sox mv nangc maengc, mv nangc ndaic henv mbuo lorqc. Guaax tiuv nor sox mv maengc, mv nangc ndaix, mv nangc mbuonc ga'naaiv maah. Sox mbaa, sox mbonx, ov, sox mbaa gauh henv, datv mi'aqv. Jiuc kouv gaengh ngaatc dangh daaih. Haaix dauh seng sou? Youz aac, sic i songx guaax sorx aac, yic ziv jin cic ngaanv naanh daaih lic gorx lic jingx daaih orv sien guangc sen yangh ngaanv fuv. Weic cun huonc fuv lengh dongz laangh ganh siex guanh yic mbaanv mbopv kueic huv cun hinc youh siex miauh waangc lic zoux jiv ziv fongx. Mbaeqc aac, sorv aac, fuc jienx guaax baauv ngaanv jaax ziv ziaux faatv suonc tongx civ daaih sux zieqv naanc zaangv ziaux se faatv ziuh tongx civ ziaux sux zieqv ziaux se mbeqc faatv guien tongx civ lorh horh sic zieqv ziaux faatv zengx tongx civ mbeqc ziaux sux zieqv mbeqc guanh hiaangx daax naanc siau ni horc jaax daaih jin naaiv faatv mbeqc bouc baaix cin sin mauv gan sin caux orv jiex dong. Ih zaeqv mbeqc fuc, ih zaeqv sienx sux se yienc nienx mbeqc songx guaix ziv sin zaux siangx tien naaiv tinc jinx naaiv siex jinx naaiv guaix sienx naaiv jinx naaiv nienx yaac se mbeqc cic hiaangx faatv jin jaax ziv jienx guaix ziaux se faatv suonc tongx civ daaih sux zieqv lorz njiec mbaeqv sic njiec njiec zaanh sic mbaeqv doix jienv miauh nyic mbaeqv tiux siangx hiaangx ndaanh yaac se mbaeqv zaaiv jaa tangx yaac se ziv yaac guaax aeqv yaac se zaaiv jaa tangx yaac se hiaangx ndaanh tanh nueiv aeqv youz aac. Mbaeqv yaac daaih orv luc njiec sic njiec njiec yaac se mbaeqv ziaux se faatv ziuh tongx civ mbaeqv ziaux suv zieqv zoix lorqc daav nqaa. Doix jienv mbaeqv cunv deix mbaeqv louc nauc souv mbaeqv lauh sic yaac se ziv guaax aeqv yaac se hinc se mbaeqv aac. Daav nqaa mbaeqv civ yaac nueic aeqv yaac se zaaix njiec jin aav sueih aeqv i yaac laaix aav liouh linh jienv guaax aeqv yuonh cuonx mbaeqv laaix aav jaav hiaac aav youz kong orqc aav suv uv zaaiv aav jaav youz aav kong yaac se mbaeqv njinc din aav buv aav wangc yaac se mbaeqv aav buv aav ziv mbaeqv horc ciaux yaac se mbaeqv yaac laaix aav haaix jaav ziv horc aav jaav daav siau naanc ni njinc din yaac se youh zaaiv yaac se youh naanc dorh aav duon siv yaac miauc aav se miauc mbaeqv miauc aav yaac se mbaeqv yaac se nauc aav miauc aav nyic yaac se nauc souv yaac se ziv yaac guaax aeqv sic yaac daaux jaav cuonx yaac se mbaeqv yaac se mbaeqv aav pinc aav cuonx pinc zaaix aav sorc saan aav tien mbaeqv yaac cienh yaac se zaux guaix dic zuv ziangh aav wuonh yaac se aav zorngc yaac se mbaeqv zorngc aav sorc aav ziangh mbaeqv songx aav njiec tien jong yaac cienh mbaeqv nganv aav cienh yaac se gaih aav linc yaac se zaux aav guaax aeqv wuonh aav zorngc yaac se jin faaux njiec bin mbaeqv cienh aav qiex songx aav guaax aeqv yaac se mbaeqv hiav aav congx yaac se daaux aav taaih jiex sien aav sien aav zueiz daav aav zueiz aeqv yaac se mbaeqv songx aav daav aav wuonx yaac se aav zueiz aav songx aav guaax aeqv ziv yaac minc mbaeqv yunh aav se fangx binc aav baauh aav nganv yaac se jaav ziv njinc aav zic jaav ziv jienv guaix zic njinc dangc suv zieqv ziaux suv zieqv daaih aav dinc aav haanz nyic nien suv jiex i cinc aav houx aav se mbaeqv aav futv hoix mbaeqv la'sic sorc aav tuc aav fangx mbaeqv ziaux aav se faaux suonc mbaeqv daaih suv zieqv yaac se mbaeqv guanh hiaaz daav naanc siau nih horc jaav daaih saan wuonh zic baac fuc aav huaanh aav guei mbaeqv binv aav njinc zauh aav daaih nganv aav cuangx aav puv mbaeqv civ aav hiaangx jin njiec cuv aav luc njiec jiex liangx songx guaax aeqv faaux aav fuc aav hinc yaac se mbaeqv aav fuc aav pinc aav minv aav cin su li faaux hiaang dangh aav tien mbaeqv horv aav jic ziangh jun gau aav daau mbaeqv cuonx duonx taav aav hinc mienh aav daaux hueic aav tanh yaac se guaix aav binc ziv aav zic yaac fongx aav zaeqv baaix aav jin ziv aav tanh cienh yaac se faaux hinc mbaeqv uc aav mienh yaac uc aav njiec ziangh aav jun mbaeqv se miauc aav souv mbaeqv miauc aav lauh aav miauc aav guaix mbaeqv aav lauh aav sic yaac se sic aav guaix miauc aav se guaix sic aav guaix ziv aav guaix cic aav gengh aav fangx taav aav hinc mbaeqv yaac se mbaeqv aav jic aav cic yaac se tien tinc hinc aav nueic faaux aav ziangh jun yaac se zunh cuv wangc siangx guanh hiaangx gueic maux nian mbaeqv cic aav njiec la'aav cuv luc njiec jiex liangx yaac se songx guaix mbaeqv faaux aav hinc. Gaengh nzunc maiv ngaih camv. Guatc dingh ndiev dorn hnangv za'gengh mbiaatc liuz aqv. Yie wuov mv maaih nor. Aaux lungh la'lauh maaih norm baav hnangv, dorh yiem mv aaux lungh mv maaih nor. Zuqc zongx hiaangx horh, horc luc zongx sinx, weic cienh touh zinx songx guaix baauh ngaan jaa ziv ziaux faaux suonc tongh civ daaih suv zieqv naanh zuqc ziaux faaux ziuh daaih tongh civ ziaux suv zieqv ziaux se faaux guien tongh civ horc suv zieqv ziaux faaux zengx tongh civ ziaux suv zieqv guanh hiaangx daaih naanh siau nih horc jaa daaih. Qiex sorx siangx hiuonx cuv su zinx ninh. Dorh an ninh qaqv loh dorngx, buangh naaiv hingh nyei ga'ngaaic, buangh qaqv. Youh aac sic songx guaix jorc in njiec ziv, ba'jiex jiv sic hiuonx dangv taan jiex cuc. Mbeix zaux aac guaix aeqv, yaac se mbeix aac zaux guaix jorc in njiec ziv, san sic san tien. Mbaeqc san sic san tien wuonx hiaac suc aac, zaux suc sic aac, suv zin gong aac, caux sic zaeqv cin aac forngc. Mbaeqc houc biauv yaac se njiec jic, yaac se mbeix aac wiangh biauv njiec jic, jorc in njiec ziv, njiec yaac sin gengx cin, yaac se ziaux aac, ziaux se, yaac se ziouc yangh hmz lorngh, yaac se zorc ziv jaa sien. Zueiz aac orqc guaix ziv zeng weic aac zaaiv, yaac se weic naanc apv aac zouv faaux aac wangh taanh bux aac, siang yaac se mbeix ciangh yaac se bic, siang aac bux aac nziangh yaac se ndaamv-daang yaac se njiec aac, se njiec aac guaan yaac se jinx aac horc aac sou zaaiv aac qiex cic aac, aac se mbeix aac nienx aac se guanx fangx aac hinc yaac se ziv zic in zaeqv. Youz in nyaanh san aac tien wuonx hiaac aac, youz aac in, youz aac in cai aac san tien wuonx hiaac aac zaux suc gong caux zorqv guaix ziangh jun. Zunh naaiv cuv yaac se wangc siangx guanh hiaac aac, yaac se gueic maux nien luc njiec cuv aac luc njiec. Khouv duqv ninh mbuo zaih baac siqv gaax, fiev gaax la'gengh. La'kuqv mingh, deix nzengc fiev dorngc, fiev baac jieqv laaix, maanc jieqv daaih zorpc nyei jeiv. Cuv luc njiec nor ziangh hoc ziex yietc oc, hmz ziangh oc. Hmz aac sic yaac se mbeix jiex faix hinc, fongx aac hinc. Ndiaav guanx maaih mbaengx mih fai? Mv maaih. Mv maaih haaix nyungc, giauh njuov aqv. Maaih mienh domh ganh hnangv. Taux ziangh hoc haaix gorngv doix nziouv nziouv nyei nor, gec mbuo nduqc ziangh hnoi hnoi nziaaux guenx taux ziangh hoc nziaaux nziouv nziouv aqv. Hitv zaux sou baac ninh se dingh wuov dangh aqv. Gaeng za'gengh haiz maiv ngaih hoic mienh lorqc. Gaax buoz-ndoqv la'dingh daaih, gaax buoz-ndoqv mbiatc ninh gaax. Bunx nor ziangh hoc nor mv zoux gaax. Zoux nyei. Zorqv bunx se duqv aqv. Maaih sox nyei ndienc mbuo nor zoux ni. Aengx zaux sou naaiv se lauh deix mbaeqv. Hiuv muonz zorqv daaih dangh ninh yaac namx mi'aqv. Ndorm nziouv zoux nor ziouc zoux la'nyungc nyei laaix, mv baac se zoux ginh hnoi nyei. Nuo laaix m'dauh nyei laaix hingh hnangv, maiv dungx orv. Hnoi yie bieqc laaix nyanc laaix nzengc, jiex gorx jai hnangv. Dungz laaix jangh ga'naaiv. Geux hlaan mbuo deix laaix yie maiv nyanc. Ninh ganh jangh laaix nor, jangh lunx daaih maaih deix juov doic jangh gox nor gaax mv mbienv mv daaih, se laaix hlutv daaih gu'nyuoz maaih ga'naaiv yietc ndui ga'nziev daic. Hnoi yie nyanc yie gorngv naaic maaih haaix nyungc orv, ninh gorngv mv maaih, maaih jai orv hnangv, mv maaih dungz orv. Yie gorngv ga'naaiv meih zoux nzormc jai orv bun yie hnangv. Jangh mbuo deix hlaan mbuo laaix nyutc zeiv yie nyanc nyei doic yie laaix deix hlaan laaix zueih nzing haic mv nyanc, mv jiuc duqv laaix zueih nzing. Maaih deix laaix nor an ndiev aax zorpc hnangv, laaix nzormc bun laaix nyanc ninh ganh hnangv maaih douv muic nyanc mv kuv aax nyei. Fih ndaangc nyanc nyei buov naaiv ih hitv laaix ninh ganh hnangv hlaan zueih nzing. Ziqv daaih lorz yaac haaix ndaang haic oc. Orv, geu norqc yietv yiemc, zinh zeiv yietv yiemc, nyaanh zinh hiaangx sengx nyutc daaix guv jong yaac se yiem yangh sai-diex sic fuqv gong-nzou goiv baatv goiv maatc goiv zingx wuonh sou wuonh zorngc. Goiv zingx naaiv zaux guaix yaac se fungx guaix yaac se yangh biuv yietv haamh juoqc yien yietv zeiv maatc dorh hnangv ormx sueiv dorh muangh muangh dorh yietc pitv jaamv yietc pitv sioux yietc waeqc tim yietv waeqc. Dorh yietv zux jaamv yietv zux sioux yietv zux tim yietv zux wuonh sou wuonh zorngc gaux zaux siangx tien ndengh mv bun hieh zienh orqc gueiv daav caangv, mv bun zitc lorqc wuonh sou wuonh zorngc oc. Yaac se fungx guaix zaux guaix yaac se yangh biuv yietv haamh zaux siangx tien ndengh lih nueic nyutc daaix orn nzienh ziepv qiqv hoic fong sien duqc goiv baatv goiv maatc goiv nziez zienh zic ngaanh nzienh oc. Yaac se oix daaih yaac se naaiv yietv longc jaax-ziouv liouc linc jiem ninh jiem fuix jienv zingh jienv guaix cingx daaih dorngh mengh nyutc daaix guv jong yaac se fungx guaix yaac se zaux siangx naaiv yaac se oix daaih fungx guaix yangh biuv yietv haamh juoqc yien yaac se yietv zeiv yaac se goiv baatv goiv maatc wuonh sou wuonh zorngc maatc dorh hnangv ormx sueiv dorh muangh muangh dorh yietv pitv jaamv yietv pitv dorh yietv waeqc jaamv yietv waeqc sioux yietv waeqc tim yietv waeqc dorh yietv zux jaamv yietv zux sioux yietv zux tim yietv zux i bung horn nyienh daanh siux i bung horn haux yaac se daanh zaangh aqv. Wuonh sou wuonh zorngc se jih cengv ziangx fin-saeng leiz fin-saeng tong doqc doh nyuonh doh leiz yaac se guaih gorqv fin-saeng tix ngorc ndaix nziez zieqv qiqv touh mouh siou baatv zongh in siou maanc goiv zingx yaac se biouv wuonh yaac se lih nueic zaux siangx tien ndengh i bung sic naamh catv ciqv corc cunx aqv. Yaac bun yaac jaax sic naamh ceix bienx yaac se biouv wuonh lih nueic se geux buov zoh lih ndaauh ziangx siangx tien ndorm lih nueic nyutc daaih orn nzienh yaac bun yaac jangx Yaac se siangx se baac caa, siangx se baac corc aqv. Loh, daaih loh. Mv torngx lauh deix nyei. Ngaapv duqv mv duqv? Ngaapv duqv lauh nyei. Lauh zaux mbiex nyei, fai maaih 30 futv. Daaih mbuo aengx maaih buoz caengx gaax, buoz zoux naaiv nor kouv nyei. Ngamv haaix wuov mbuo gueic haaix laaic mv duqv ndau. Haiz gorngv mbuo ngamv ngamv haaix laaic nor ninh ndouv. Mv ndongx maux laac. Ninh mbuo gunv buatc jiex loh. Hiuv naaiv ninh mv mbuoqc naaiv siang ngaaic nqorngv ngaaic. Nyei sou lorqc. Nuv ba'laqc bungx kengx haic, da'king aqv, kungx aqv. Bun ninh baengh baengh haaix zanc jangx jienv siang baengh baengh. Mv maaih zeiv, aengx gaav i buo biei zaam zeiv aqv naaiv. O, biouv wuonc, biouv wuonc liz ndaaux, yaac se baac gamh hoic fongc sienx duqv, baac gamh hoic duqv sienx fongc. Biouv wuonc, biouv wuonc liz ndaaux, baatv maanc caax haaux. Mbaeqc youc paav maatc dorv haav ormx sueiv dorh muangx muangx, yaac se douv zongh, yaac se duqv zongh mongx longx dorh siaav njaeqv pitv siouv haah yietc waaic kaux mongx ciangx saangv siv mbuo. Ti ngorc ndaav nziv goiv ziv gorv biouv wuonc liz noic tongx doz doz nyuonh dongh leih qi cengv ziangh fin-saeng leih fin-saeng guaih gorx fin-saeng ti ngorc ndaav nziv horc saeng ninh siou. Goiv zingx biouv wuonc liz noic gorx zaux siang tien ndengx laeh. O, baaix ceng dongh ndiev gorx gong nzoh sanc zorc ceng, ceng njiec ceng maav zauv ceng orn. Juoz ndaav ceng yuonh nzaangc nzaangc hiv, m'sieqv gorx ndaangc ndaangc zauv sic zauv biouv gorx zauv yienx aqv zauv doz nyunv wangc aqv siangx tien ndengc, siangx tien ndengc. O, baaix ceng naamh ndienv gong nzoh sanc zorc zeqc, zeqc njiec zeqc maav zauv zeqc orn. Juoz ndaav zeqc yuonh nzaangc nzaangc hiv, m'sieqv gorx ndaangc ndaangc zauv sic zauv biouv zauv yienx zauv doz siangx tien njouh, siangx tien njouh. O, baaix ceng saax ndienv gong nzoh sanc zorc yaac se gorx baac, zeqc njiec baac maav zauv baac orn. Juoz ndaav baav yuonh nzaanc nzaanc hiv, m'sieqv ndaangc ndaangc zauv sic zauv biouv zauv yienx aqv zauv doz siangx tien muonc, siangx tien muonc. O, baaix ceng baav ndiev gorx gong nzoh sanc zorc baac, baac njiec baac maav zauv baac orn. Juoz ndaav baav yuonh nzaangc nzaangc hiv, m'sieqv gorx ndaangc ndaangc zauv sic zauv biouv gorx zauv yienx aqv zauv doz siangx tien aqv mbaeqc ndorngc, siangx tien ndorngc. O, baaix ceng zong ndiev gorx gong nzoh sanc zorc waangc, waangc njiec waangc maav zauv waangc orn. Juoz ndaav waangc yuonh gorx nzaangc nzaangc hiv, m'sieqv ndaangc ndaangc zauv sic zauv biouv zauv yienx leiz siangx tien aqv ndorngc, siangx tien ndorngc. Cuqv biouv baav zengx, biouv baav zengx, in horc zaux biouv siangx tien ndengc. Cuqv biouv gorx baav nyouc, biouv baav nyouc, m'sieqv zaux biouv siangx tien njouh. Cuqv biouv baav yuonh, biouv baav yuonh, m'sieqv zaux biouv siangx tien muonc. Cuqv biouv baav lorngh, biouv baav lorngh, m'sieqv zaux biouv siangx tien ndorngc. Cuqv biouv baav sic, m'sieqv sieqv, sieqv daav ceng daav guangc dongh guv siou nzoih. Sieqv daav horngc horngc zengx sic huv, sieqv daav nzic nzic zengx faanx mengh. Weic ndaix nzic siev ziangx loih, siev ziangx loih, suv naanc siev, biouv naanc sienx. Weic zaux sic zaux biouv zaux yienh, yaac se zaux doqc nyunc wangc nzienx, zaux doqc loz-guonc muonc, zaux sic zaux biouv zaux doqc, zaux siev zaux yienh zaux doqc tienx ndorngx nueiv oc. Song sic song biouv song yienh song doqc song nyunc wangc loz-muonc. Oc, yaac se mengh gorx hiv faanx faanx, fongc ceng zaux sic liangx siev nyanc, dorngc ndaanx ziex baatv gaaix nzienx lamh oc. Nzuonx zaux i huaanh doqc ndienh nzienx, siang gaaix baatv ziqc haaix gaaix nzic oc. Saax zieqv sic nziex se guaix jiem oc, yaauc yaauc nziex sic jaax lienx doqc. Siang gaaix baatv ziqc haaix gaaix nzic weic ndaix nzic jiex liangx yuonh, jiex liangx loz yuonh. Oc, nyei se mengh gorx hiv lienc lienc, hiv yaauc yaauc, zaux sic zaux biouv zaux doqc siang tienx njoux, zaux sic zaux biouv zaux doqc, zaux yienh zaux doqc tienx ndorngx nueiv oc. Song sic song biouv song doqc song yienh song doqc nyunc wangc zaux. Oc, san se mengh gorx hiv lienc lienc, wuonh sic wuonh zorngx siang sic tienx, wuonh sic wuonh zorngx sic tienx hiv, song sic yaac se mbeix sic tienx hiv, mbeix song sic yaac se song biouv song yienh song doqc nyunc wangc nzienx. Ceng ciqv horc nyienc loic zaux biouv, ceng daaih horc nyienc loic zaux ziangx, horc nyienc zaux ziangx mingh nzengc nzic, mingh nziangx cuonx borqv huv lienx lorz. Yaac se ngorc yaauc waac maav loic zaux biouv oc, daaih loic zaux biouv siang tienx ndengc, naamh nyienc bienx yaauc naamh zorngh gorx, san zorqv linx lorz siouc diqc nzorngc. Ninh nyienc bienx yaauc laauh saan longh fongc faanh oc, ndaauh siangx nzaamh zorngx dueiv jiem caa, nziepc ndaauh dueiv daav jiem caa jiem eiv zorqv oc, huv ndaauh yaac zorqv mungv jiem gouc. Zorqv hiaangx tien ndorngc dueiv baac dauh, yietv wuonh dueiv zorqv tuonv mbengx saang. Yaac se ngorc sic ngorc yaauc loz-guonh zien ndaix nzic, nienv dorngc saah baatv ndaauh sic hnyouv faanh zorqv sic muonc. Ndaauh daaih sengx tienx hongh saah maauh oc, san zorqv linx lorz siouc diqc nzorngc. Ninh nyienc bienx yaauc laauh saan longh fongc faanh oc, ndaauh siangx nzaamh zorngx dueiv jiem caa. Mbeix ndaauh daaih sengx tienx hongh saah maauh, san zorqv se mbeix linx lorz longh fongc ih, saauc jiem sic nziex setv guaix jiem oc, yorv yaauc nziex sic jauv lienx doqc. Hauz cueix san sengx sai ngau jiem buv gorqv m'sic ndaangc ndaangc, zaux sic zaux biouv fangx huoqv leiz, jiepv sic nzienh oc, jiepv sic loz nzienh. Dauh kuinx diuv oc, baac aqv. Naaic gaax ninh kuinx diuv baac aqv. Kuinx baac ti buov dangh mv zeiz. Zorqv nor da'limh gaax. Laav laav liz, liz laav lienc. Nziaaux oix mbuonc nyei, mv hiuv jiex hlang mi'aqv. Nuv dongz, laav laav liz, liz laav lienc, hnyangx yienh jiem huoqv huoqv siou nzienh. Yaac se laav laav liz, liz laav lienc, hnyangx yienh faaux huoqv huoqv siou nzienh. Mbaeqc tien siangx yaauc yuonh coqv zaqc sueiv, div zongh yaauc huoqv huaax daaih nzienh aac, nzienh coqv sueiv, sueiv coqv nzienh aac, hic nor gauh hic aac, coqv nzienh yaac se gauh normh kuv muonz nzienh, se sic huoqv huaax nzienh huoqv hongh hongh. Hnyangx yienh daaih jienv huoqv siou ndongc, hnyangx yienh daaih jienv ceix loix huoqv, yiem ganh baac baanh bienv loix congx. Laav laav liz, liz laav lienc, hnyangx yienh daaih jienv huoqv siou nzienh aac, hnyangx yienh daaih jienv ceix loix huoqv, yiem ganh baac baanh bienv loix lienc, yaac se bienv loix lienc. Bienv loix nzoih, laav laav liz, liz laav lienc, hnyangx yienh yaac se daaih baac ziqc daaih nzienh gengh baac faanv oc, fongc cueiv zanc siang daaih lorz tien, fongc ceng huoqv luonh saam guonc aac, bienv ziangh hungh huoqv huaav gueix tien, huaav gueix tien oc, huaav gueix tien, huaav gueix yiem fuqv jiv liangh yuonh, weic mbaamz gaax ziqc jiem mienh jiem sic, ziouc se faaux suonx dangh sic ziex daaih namx siouv ni gaax muonh ndaauv siangx. Jiem zoih jiem ninh jiem fuiv yaac se cun gueiv haac gueiv ih lorz ga'liouh linh jienv zingh jienv guaiv jienv hiong jienv orqv. Youh nziex maaih zoih maaih nanv maaih henc maaih douc siou qiemx dorngh tin yaac se fiuv jouh zorqv fuoqv. Yaac se fungx zingh fungx guaix yaac se zaaux naaiv se fungx guaix zaaux guaix yangh biuh yietc hnamv juoz yietv zeiv fongx laaix liv i buv orn ga'zih wangc cien nienx. Mbaeqc wangc cien nienx yaac se mbeih yaac taaix siangx liv lorh huoqv siangx tien miuc miuc ziv jiem hiuv ov taaih waaih nyinh ceng jongc jiv muv siangx seng fuv luv huaav guangc mengh zeiv zeiv zaaux muv zongh yuonh ndanc gorngv saam faang zanc jiv zanc siangx seng fuv luv daaih sanx tongx yaac se gorngv nyunc wangc daaih tien cuonx yuonh jongc guv siangx daaih dauh daaih jiepv lueic huoqv duqv oc huoqv ndaauv jiepv huoqv luonh jiepv huoqv cie. Yaac se mbeih gorngv maah sic gaaix saauv nziex duqv oc daaih hoic dic fuqv zaaux muv zongh. Mbaeqc fong ceng m'sic liqc saapv luv qiex ceng tien sic siouc yienh guonc zeiv lengh mongc ziangx zaaux njiec fongv oc caqv song weic ndaanh haaix daaih sanx m'catv yaac se siou sic weic daaih ziangx zong lengh sanx ceng luv yuonh dengh yaac se m'sic ziepc gorx faanh hiaangx ceng oc gorx lengh mbaaih dengh haaix ndanc nzienh siangx gaaix sic siangx nyienh maanc dorc gengh fongv oc sanx ndaanh weic haaix njaaux lorngx mengh ziangx daaih haaix nzienh hnangv haaix oc benx ziangh faaux sueih goiv lorngx sanx. Mbaeqc hoic ndaamv ziepc ceng m'sic doz oc sic faang nyiemc nyiemc haaix ndanc nzienh yaac se saaux nyiemc fuqv ndongh zorc zengx faanv oc sic fuqv zorc faanh njoux liangx maanc. Baac ei sic ziex sanx zorqv loz fuqv gueiv buonv yuonx daaih lorz naaic fong ceng zuqc sic jiepc buonv sic yienh nqaaux zengx nqaaux sienx sic duqv huv sic yienh nqaaux la'hangh nzuonx sic ziangx weic lorz yienh nqaaux faaux sic qiex ceng nzaaix nziv yietv sanx nzuonx baaih ceng yaac se gorngv sanx nzuonx gaux nziv yietv nzoih lamh. Mbaeqc qiex ceng sanx ceng zengc faaux gaux nziex morz siou guaix zaaux faanx faanx ndaaiv nziv yietv sanx nzuonx baaih ceng sanx nzuonx gaux nziv yietv nzoih lamh ndaamv nzienh gongv nzoh doz deix sanx sic yaauc lengh sengx tien ndongc doz deix caav nyiev miev mengh mv weic nzuonx zaux baac daav lauh ndengc weic m'ceng sengx weic m'ceng sengx baac daav lauh ndengc orqv m'sic yaac se zoqc guoqv ziouv muoz fong songc zoqc nzienh nzienh saang zoqc maa maa hangh zoqc nzienh bienx saaiv zoqc maa bienx njiec zoqc guoqv ziouv muoz ziouv yaauv gong lauh aqv. Yaac buc yaac jaaux yaac se zoqc guoqv ziouv muoz.